Ua maualuga le agalelei o le Atua i lou soifua ma lou ola, ua toe aumai ai foi ma taitai mai ia lo tatou la tatou faigamalaga ma le tatou savaliga, ina ua tatou tulalata foi i le ogatotonu o lenei masina, ia po o le uluai masina o le tausaga. E i ai le agaga faafetai i le Atua, ia ona o avanoa ma laolao lelei ua mafai ona o tatou fetapai ai ma o tatou fevaaiai, ia i luga o peau galugalu o le ea, ia e te faafofoga mai, ia ma ou faapea foi ona ou talatala atu ia i ni mea foi o lo o faapea ona feagai ma le tagata faaiolou tagata soifua, a o lou foi tagata ola ma lenei itulagi o lo o matou tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Faafetai i le Atua i avanoa ua faapea ona o tatou maua, ioe, i lea aso ma lea aso. O le aso Lulu o le vaiaso, o le aso Sofia, aso 14 i lenei vaega o le lalolagi o lo o matou i ai. E i ai le agaga maualuga, ia e feeseeseai lava taimi ma feeseeseai ia faalogona o le tau, ia a o le mea sili ona taua o le mafutaina o lou soifua ma lou ola i lo tatou Atua Silisili Ese, ua mafua ai ona o tatou aulia o aso taitasi, sau aso ma alu atu aso, ia e lo o faapea foi ona tatou maua o tala lelei, o tala le lelei, o tala faanoanoa, o tala fiafia. Talu foi ona amata mai lenei tausaga, ia e i ai lava le soifua avea mai lava i le amataga o le tausaga seia o tatou oo mai i le aso 14 lenei o le masina. Lea lava ua tatou faalogologo atu i tala ave mai, ia e le o mafai lava ona, ioe, misi ia le oo mai o le valaau paia a le Atua, ia i lo outou soifua ma so matou ola. Faafetai i le Atua, amia le toaitiiti, faatotoeina pea ia le toatele o i tatou. O lea ua vaai atu i le tatou taimi, 27 minute tea ai le itula e 5, e i ai le tatou malo i le afa o le 6, ia ona faaauau foi lea o le tatou malo masani, ia pe a ta le afa o le 6 i lenei itula afiafi. Lo matou Tama e le o i luga, ua sauni i ou luma e le au agelu uma, ma le leo malie viiga ia te oe. Faafofoga mai a o tau mafai i matou i ni viiga e tatau, ma lou alofa e le mafai pe se e tusai. Le Alii Iesu le faaola mai, faafetai i lou alofa na maliu ai oe ma sui, lou maliutiga ua ola ai matou. A ua faafetai lou alofa mai, e te tali ai viiga ua saunia ma le loto o lenei le Alii faafofoga mai. Ioe le Atua faafofoga talo e faafofoga mai i le matou faalatalata atu. Ua lata mai le pogisa ma ua oo mai i goto atu le la, Sa o matou feagai feau ma galuega o lavasiga feagai ma le tagata lava ia. O a matou fanau i le o atu i faleaoga ma le foi mai. A ua matou maua o lenei itula ma lenei laolao toafilemu i lenei itu lalolagi o lo o matou nonofo maumau ai. Ona o matou lagona lava lea o le agaga faafetai, aua ana le saunoa lau afio e te faalatalata mai ma e mafutaina lo matou ola, ia e le o penei i matou. O le ala lea o le agaga faafetai i aso uma. Faafetai le tatalo atu ia te oe ia matou talotaloga i aso taitasi, ina ia mafai lava ona o matou piiama i lou agalelei faifaipea. Matou te mafuta atu ia te oe i lenei foi vaega o le afiafi, maualuga pea le la i nisi itu o lau foafoaga. A o le agaga faafetai Tamai, ua tele naua lou alofa fua ma lou alofa tele mai. Faafetai mo le faaolataga o le taulaga e tasi ae afe na e saunia e faailoa ai Tamai, o oe lava o lo matou Atua, o le alofa tunoa lava ia. Faafetai tele lava. Ia, valaau i lou mafutaina o i matou i lenei aso. Auina mai o lou Agaga Paia e tautoalua le vaivai ma le le atoatoa o le tagata. A o a ni mea ua mafai ona matou faia ma faatinoina, viia lau afio, aua lava i o matou tagata. Ia, faamagalo i matou Tamai o matou sese ma leaga, mea ua matou faia ma solomuli gofie i lo tatou va feagai, Tama e faamagalo i matou uma. O matou sese i aso taitasi o lo matou ola, o lo matou ita foi i isi tagata, a o i matou foi o i latou foi ua fai i matou ma o latou fili, faamagalo i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola ua ole ma valaau ai. Amene. Ia, e i ai le talitonuga ua maea ona tatou ave le faafetai ma le viiga, ia ua foi atu la le viiga o le Atua lava ia e ou viiga uma, e pale i viiga, e leai se mea e ono viia ai i tatou. O viiga uma lava e ave i lo tatou Matai, ia e tusa o lona agalelei ma lana tausiga, o lana taitaiga i lou soifua ma ola na te taiala ai. Pei e le afuaga foi lea alai ona tatou taumafai lava e tatou te agai i le tapenaga lea o aso taitasi, ona o lea tatou te iloa o le taiala sili, o le taiala na te taialaina, e muamua, e mulimuli, na te siomia ia lou soifua ma lou ola. Ia o ai la se o le a le fai le mea loto i ai a ua le tatou ave le faafetai i lona agalelei a tausi mai ma lona agalelei faifaipea. Ia, o lena. Na tu maea ona tatou pese le pese ma fai le tatou tatalo faafetai i le Atua, ia ona o lona mafutaina o lou soifua ma lou ola. Ia e manatu foi Samoa e ave foi lenei avanoa lelei e faapai atu ai se agaga faafetai tele, ia i le ma faatalofa atu ai i lo tatou atunuu, aua o Samoa lava ia e i ai ona faalupega, e i ai ona paia, e i ai le taua, leaga o oe o le atunuu e le se atunuu e faigofie ona faamalaulau ia pe tolaulau ou sa ma ou faiga. E le lava foi se upu a se tagata e na te faalauiloaina ia ou paia ia Samoa, mai lava i le amataga seia oo i le gataaga. E leai foi lava se atamai, se poto, se vave e na te suia se iota. Pei lava o le tala foi o le Tusi Paia ia, e le e faapena foi le tatou atunuu. Aisea? Se leaga e fai mai lava upu e mamala upu a le atunuu, o se la e tamatama lona finagalo na te suia paia ia ma mamalu o le atunuu. Ia, o lena, tatou te iloa lava ia le iuga i le mea e tau o le tagata na te anaana e suia ia ou paia ia Samoa mai lava i le tai samasama o le Tuimanua seia paia le tai ulaula o le tamaitai, ia, po o le perofeta tamaitai. E i ai le talitonuga upu lava mai le vavau e oo i le faavavau o le tatou lava atunuu i ana aga, i ana tu ma ana agaifanua, leaga o le atunuu so o se Samoa, seivagana se Samoa e le fia Samoa, ia ona le oo lea o ona lagona. Ou te manatu au ia so o se Samoa e faamemelo ou tagata Samoa, e tusa foi pe le o se tagata e manino ma malamalama tele i lau faa-Samoa, ia o au tu ma au aga, o ou mamalu, o ou sa ma ou faiga, tusa foi pe te le malamalama, ioe. Ae te faalogoina i ou tino le taua o le avea o oe ma tagata Samoa. E le tuli foi ina ia matua, ioe, malamalama atoa i mo o faalupega o le atunuu, ia, ma le taumafai e tolaulau ia lea vaega ma lea vaega. Ae a e manino lava o oe lava ia o le Samoa maoti, o ou matua Samoa, pe na e fanau i Samoa, pe te le i fanau i Samoa. E i ai lava le talitonuga, e faapena foi tagata o isi atunuu. Te iloa tasi lenei atunuu o Amerika, o le atunuu e ese le proud o tagata. O le atunuu e a foi, e maualuga le vaai o tagata o lenei atunuu i le tagavai a le atunuu tele o Amerika. E pele foi tagata o lenei atunuu, ioe, ia i latou e oo foi i tagata foi ia ua fai mai ma nonofo i lenei atunuu, ioe, ua maea ma avea ma sitiseni o lenei atunuu, nonofo mau i lenei atunuu. Ua liliu lava ma faapea mai o Amerika lava o lo latou, their second home. Ua pisipisia atu foi la i mafaufauga nei o tagata, tagata e ou le atunuu nei. Ese le proud o tagata. E i ai foi la lou talitonuga. So, ou te nofonofo foi ma ou vaavaai, I am a Samoan, I am a very proud Samoa. Ioe, ou te faamaualuga i lou atunuu. Mea la lena e amata tatou te faamatala lava ia le taua o Samoa i ona paia ma ona sa ma ona faiga, e taumafai lava e tolaulau ina ia faailoa atu i tagata e taua ma e pele i so o se Samoa lona atunuu. Ia, e i ai foi la le talitonuga Samoa, ia, e alo mai lea foi ua amatalia ia tatou auaunaga masani, ia, e i ai lenei foi aso, ia, pei ona tapenaina ia ni nai mataupu e faaauau ai ia le tatou tautua o lenei aso. Ua pei ona ou fai atu ananafi, tusa lava le aso ananafi ma le aso lenei i totonu o le tau lenei o le tau malulu i Amerika e tatau ona malulu. Peitai pei ona ou fai atu, ia, na ou alu ese atu ma le fale analeila, ia, so ou alu e i ai ia mo mea na ou agai ai, ia, ma ou alu i lau training masani vevela. Ioe. E le i faapea vevela vevela, ae ua pei foi lele o lea ua tatou i le sama e mafanafana, ua leai se, pei tau tala tuuese mai lenei tausaga. Sa ta faapea ta te, ioe, ta te expect ina o le matua malulu a le winter lea o le a i ai nei. Peitai, ia lea la a faasolo lava ina Ianuari, Fepuari, Mati, ia ua tau le, a o lea matua leai lava se malulu o i ai. Pei na o le vaitaimi o le Kerisimasi sa ta, ae le i matua iloga foi na malulu. Pei o suiga, o le fesuisuiaiga lea o le tau o lea tausaga, o le taimi nei matua malulu lava. Ae matua leai se malulu. Ia, pei ona ou fai atu ou te fiafia i le tau malulu. Ia, pei ua tatau, ia, ua leai se le malulu ananafi, le malulu ananei. Ia, pei lava o lea ua oo mai le sama i le matou lea itulagi. Ae manatua o matou e latalata i le ocean, e tatau ona maua se malulu ia ma se, ioe, but o lea ua oo mai, ia, talosia ia taeao, ia agai mai taeao o tulai mai i sona tulaga tau malu ma aumai se malulu, ioe, mo le faanofogofieina ai foi ia o lenei vaitau o le tausaga o lo o matou o i ai i Kalifonia nei. Ia, e i ai le talitonuga Samoa ua faasolo o le aso 14, 15, outou i ina i Niu Sila ma Ausetalia, ia lea ua tatou oo i le ogatotonu lemu o le masina. Pei ona ou fai atu, e leai ia se umi o le faagasologa o le tausaga lenei. Lea la afa le masina. Lea ua, na ua afa le masina iā outou i ina i Niu Sila ma Samoa, Ausetalia, ma atunuu uma lea ua le aso 15 nei outou lea faatoa aso 14 matou. Ia, tusa o lea la agai i lalo i le auvaemauga i le faagasologa o lenei masina, ua tea le afa, ia ua faagasolo i le faaiuga. E uma loa Ianuari, ia ona faapena foi lea ona televave. O lea ua vaavaai atu ma lea pei ua toe update mai e le Ofisa o Leoleo ia ni ata o i latou. Lea ua ou te i lou vaai atu o lea 19, 24, 25 tagata. Ua toe update mai ata. Lea ua update mai e le Ofisa o Leoleo ata e maofa ona o le tulaga o le itupa o tamaitai. O lea ou te taumafai e picture i lou mafaufau. O le taimi na ou i ai i le atunuu, na ou, le taimi na ou i ai i totonu o le atunuu ma ou taumafai e faasoasoa lelei lou mafaufau. Pe i ai ni mea faapea na alu faatasi ai le itupa o tinā ma alii, le itupa o alii ma tamaitai. O lea ou te tau mafaufau, pe i ai se vaitaimi o lou tau, o tausaga i le atunuu. Pe na i ai se vaitaimi faapea ni mea o se mau soligatulafono ua sasao faaafi ma ua foliga mai ua ua fiu e tau mafaufau e leai se taimi faapea. Ioe. Ua ou fiu e tau mafaufau. Ou te le i talu ona ou fanau mai ma ou tuputupu ae i Samoa. O i la e maualuga ai ia le taofi o suiga o le olaga. Ae po o a foi suiga Samoa, e le faapea o mea uma ua suia o ni mea lelei uma. O le tele foi suiga ia mai, matua leaga faia. Ioe, ae pei o le mea o lea tau aumai e le fautua e i latou foi o lo o taitaia le tatou atunuu ma Matagaluega o lo o tuleia ma tausia le Tulafono, o lo o latou taumafai ina ia faatuuitiitia. O lona uiga, ua sau aso ma sui le olaga, ma sui foi le matautia o mea o lo o tulai mai ma le ua ou toe faitau ma ou toe vaavaai ma ou toe matamata i ata. Sole, e le laitiiti foi le fuainumera o tamaitai, pei e feita foi tamaitai ia pe a toatele le itupa o alii. Ioe. O le pei o si mea na e tauofo ai manatu ma lagona. Ioe, i lo tatou lava atunuu. O le mea, a le mea malie la, lea foi la ua vaai atu ua molia le alii, si alii foi lele faapea e taitai ai mo le car club, le a le tau o le kalapu lena? O le Hamo Ride Club, o le a ea le tau o le kalapu. Lea la ua molia ai le alii Peresetene, o lea e pei e manino o ia tonu lea, o lea o lo o e anaina ia le pusamoa lea na molia ai le alii avetaavale a le Minisita o Tiute. Ae a tau foi la lea ta te ia mataulia ou te alu ese ma Samoa, ou te le i vaai i ni mea faapea ni car clubs faapea, ni mo mea ni club ave le au le le igoa o le club lea o Samoa, I mean Hamo, o le Hamo Ride ea po o le a le lea la ua molia ma ua faamaonia moliaga ma ua faamaonia ia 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 tuiga leoleo ma lea la ua fai moliaga. O le alii Peresetene, o ia tonu lea e ana ia fualaau faasaina. Ae leaga la e le mafai e le faapea a faapea o ia, leai, e molia foi le alii le avetaavale a le Minisita lea na alu piki i fafo mea. Aisea? Ia leaga o lea foi e vaavaai atu pei e i ai foi le taavale e faapena. Lona uiga, o ituaiga faaaliga taavale nei, o tasi nei mea e o mo mea o suiga. E i ai le upu, e i ai le upu a le tatou atunuu ia, manaia, e sao lelei oe P Tuimavave, na, o le ulugalii mai Leone Apia. I se faauta la tatou i nei mea, o le Hamo Ride po o le Hamo Bride. Ia, afai o le Hamo Bride Car Club. Ou te le iloa pe faapefea ona allow e le tatou atunuu ia ituaiga mea ia. Ioe. Leaga e tasi ia mea lea pei e tuuaia ai e le tatou atunuu tu mai fafo. Ioe. E pei e alu alu lava le tatou atunuu faapea upu ma tala. Lea ua oo mai lava i totonu o Samoa ia tu ma aga mai fafo. E le mafai, o tatou lava ia mea tau o le kopi fua. O le kopi fua i tu ma aga. O i latou la o taitai o le atunuu. Tatou te vaavaai uma i mea. Pei ona fai atu, o suiga, e tatau ona fai suiga. Ae tatou te vaavaai totoa i mea e tatau ona sui ma mea e le tatau ona suia. Ioe, e tatau ona totoa le silasila a le atunuu ma mea faapena. Te le iloa po o ai na allow ina ia le tuaiga le car show lea. Ioe. Ia e faafetai ua tupu, ua vaavaai i ai le atunuu. O le uiga o le tala, o le a le lumanai o Samoa i le ituaiga car show faapea? O a ni mea aoga e maua mai e le tupulaga? O taavale la e avatu, na ona avatu lava e teuteu ma feoai faapea ma faatupu faalavelave i taimi o tumutumu o le atunuu. Aua o le mea lena o lea ua tulai mai. Leai ma se lumanai o le atunuu e maua i lea ituaiga car show faapea. Ia, ae faafetai o lea ua maua i ai le lea ua maua i ai ia le taitai po o le alii Peresetene o lea ituaiga kalapu faapea. Ua aoga foi le suesuega a alii leoleo, aua ou te fai atu, o lona uiga, e le o pau lava ua oo i le taimi e maua ai, a ua leva la ona fai. So o se taimi lava la e avatu ai drugs nei, faatau loa e lau tama lea i lana car club, faatau atu i fafo. So o se taimi lava e tietie ai tagata nei i le taavale, o lea ua tietie, fai se latou show po o le a se mea e fai. Ua on. Ua on the air le mea. Ioe. Ua e le gata o latou, E le faapea e ave uma foi mea e faatau, a o la e foi la they have to enjoy the car ride. E tatau ona enjoy latou, ia o tama ia, e faai foi la o le lele i luga o le ea, ae toe lele atu ai ma le taavale. Lea la na tatou vaavaai i ai i le vaitaimi o le Toa Samoa. Lea na toaulu ai tamaiti i luga o le truck ae pei lava e le ila, a pei lava tulaga faapena. A o ituaiga mea ia, o ituaiga vaivaiga ia, ma aua tatou te tuuaia i fua atunuu i fafo. Aua tatou te tuuaia i fua faapea a mea o tu mai fafo, o tu ma aga mai fafo. A tatou le kopia e tatou mea i fafo, ioe, fafo mai ma Samoa. E le a se mea e leaga ai. Faataitai mai fafo i mea aoga, i mea lelei. Ae aua le faataitaia mea e ono oo ai le tatou atunuu i ma mea o mala ma faigata ona o le sese o le mea kopi. Ioe, o le uiga lena, e sese loa le mea tatou te kopiina, sese foi lona aluga ma lona ma se lumanai e maua mai ai. Tou tatou o e kopi mea lelei ma mea sao. Ioe, o le moliaga o le alii lea, lea ua molia nei le ua faamaonia ia tuuaiga ma tulaga faapena, ina ua fai sailiga a alii leoleo ma mautinoa ai loa, lea la ua aumai ia le, o le peresetene, the president of the club, the car club. O le uiga a tau o le peresetene o le faauluuluga. A ua molia loa le faauluuluga, tapunia atoa loa lea mea. Aua o le mea manino, a faapea o lea e faatau e le Peresetene le mea lea, e aafia uma ai taavale ia. Lea foi la ua aumai i luga e le Afioga i le Palemia i lana faatalanoaga ma le au tusitala ananafi, aafia atu ai ma le au ave taxi. Se i silasila tatou i ai. O lea e tuu atu, e i ai lou talitonuga, o tagata ia e faaaoga taxi e isi tagata, ona talofa loa lea i ai. Ae o le taxi lava ia e own e ia le taxi, ou te iloa e faafaigata ona ia faia la le mea lea leaga aisea, o si ana meatotino. O si ana meatotino. Ia, a maua mai foi e lau tama o Kota, ia leaga e tau loa o le ave taxi lava, o le ave taxi. A o lea foi ou te faalogologo atu foi i lea uso ma lea tamalii o le atunuu, o lea foi e aumai ana fautuaga, leaga o si ana Matagaluega lea, o si ana galuega lea e tausi ai si ona aiga, ia le alii o Mauhunt Kota. Ae leaga la lea ua aumai tonu lava e le Afioga i le Palemia, avatu ai ma numera o taxi, taxi drivers. Manatua foi e le tuuaia le taxi, o le taavale ai o le taavale. It's a non-living thing. A o le tagata, it's a living thing. O le tagata e avea le taavale. E le tatou te le tuuaia la le taxi, tatou te le tuuaia le numera. E sue le numera o le taxi, e saili ai le au le mafaufau ia. Ioe. E ese uiga o nei tagata. E ese tusa o lea e nonofo lava tatou, ioe, e le o nonofo lava tatou i Samoa. Ma tatou, o le tatou choice, o le tatou filifiliga i mea, e le faapea e tatou te tuuaia le lalolagi o atunuu tetele, ma tatou fai mai ai ua pisipisia atu Samoa i tu mai fafo. Leai, ua tatau foi ona oo Samoa i le mea e leiloa e lelei e le atunuu ma tagata o le atunuu. E i ai mea e avatu i inei i Amerika, e i ai mea e avatu i Niu Sila ma Ausetalia, e talafeagai na latou faia. Ae i ai foi mea, se le tatau ona kopi ai. O le tupulaga, mataulia o nei foi mea o marijuana. E alu atu le marijuana i Samoa, o le tele itiiti ia. Vai e le o mafai ona toe fofo. E le o mafai ona toe fofo. E pau le mea e tatou o le faagata ia faatuuitiitia. A o le taua o le mea lea mai, ioe, e sao, e le o taxi uma. E le o taxi uma. Ae pei ona ou fai atu, e i ai tagata ave taxi na ua latou faaaogaina ia meatotino o isi tagata. e o e fai ai le le mafaufau. Ioe. Ia, faatalofa atu, Taiono Fainuu, o lau tama o Musolini, Mus ma le faasoa, alofa atu. Faafetai mo le tautua ma le auaunaga, ia, mai lena foi itu lalolagi, Malaysia, Malaysia, Malaysia e po o Indonesia, ua galo ia te au po o le atunuu na e malosi lava le latou Tulafono. Pei uma Malaysia a Mus. Malaysia le malosi tele lana Tulafono a maua ai se tagata e maua i mea nei o drugs. Indonesia po o Malaysia. E sala i le oti, e fasioti. Ioe. Ia le tagata e maua i le mea. Se faasao mai au Mus pe a faapea, a faapea o Malaysia, o Malaysia, ioe. Leaga e i ai mea na, e sao. Ia, lelei. Lelei la lea ua faaluaina mai e le uso ia Mus. Ia, o i vai lea ua i ai le alo o le tatou atunuu e nofo tele o ia Mus po ua tala sona gafa, ioe, i totonu o Malaysia. Ae o atunuu nei o le lalolagi, po o atunuu pe Pasefika pe le Pasefika, e le soona o i ai o tatou tagata. E le o, e le seia vagana la o ituaiga avanoa o galuega, ia ma ni mea o ni talagagafa, ua tala atu le gafa i lea atunuu. A lea faafetai la, o lea foi e faaluaina mai. Leaga e i ai le e i ai tagata na alu atu i nei Amerika po o le 3, 4, 5 tausaga talu ai, na maua i i atunuu ia, either Indonesia or Malaysia. Na matuai le toe alauina lava, ioe, ae oo lava ina aumai le tala o le a faasala i le oti. Na maua ai mo mea o mea ia o fualaau faasaina i le malae vaalele. Ituaiga Tulafono ia ua tatau ona fai e le tatou atunuu. Ioe. O ituaiga Tulafono ia. E se ala ona tuai. E ala ona ula le aualii e fai e soo le mea nei. Ioe. O le aumai atu i le kinikaga i le ulu, ogoa le ua le maea, ia lena. Faatu loa le luga o se mea gale. Ia na se i tatou vaai la i ai. Ia e vaai la outou Samoa. Tou te iloa tasi le mea taua i lo tatou atunuu. O Amerika la e faapena, a oo ina mamafatu lau, lau sau soligatulafono, ia la mea, mea la na e tau lea faapea o le faatietie oe i le nofoa. Ioe, nofoa uila e. Lea e tupu ai totonu o le Malo nei ia lena mea. Ioe, ae vaai le tatou atunuu i le tofa tama matutua. Tasi ia mea. E taua ai foi le tamaloa le toeaina le Malietoa le Tanumafilelu, na te le i sainia le ituaiga mea lea. Na tuu atu ai i lima le mea o le salaoti o le tagata fasioti tagata, tagata solitulafono, ia peitai, e le i ioeina e lea taitai o le atunuu. Tasi la lea mea ta, ae aua foi la le avatua le alofa o misi e fai ma mea e soli ai le toga kapisi. Ioe. O tagata ia o le tatou atunuu, e toe maua loa nisi i aisa, fai i ai o se matuai faasalaga matuia, aua le toe tuuaini, ioe. Leaga o lea ua maua atu, o isi tagata, na toe maua mai lava, le iumeaga i fafo e toe fai foi toe o i totonu, ua pei se mea fiafia, e faapena foi lenei atunuu. O i latou lava ua suamalie ia i latou le mea o le falepuipui. Tama ia e pei e fiafia atu e o i totonu o le falepuipui e lelei ai le ai, saoloto ai le ai, ioe, e saoloto ai. Nai lo le omai i fafo i nei, fee solo i fafo ma fiafiola i fafo. O le vaaiga lena Samoa e tatau ona vaai ai le tatou atunuu. Ua toe aumai nei i luga e leoleo atu, ma o lea la ua mausali Samoa, e le o popole leoleo i le taufaaleaga foi a le Itu Agai ia ma le latou fai mai e le tatau ona faailoa ata o i latou, e le tatau ona faailoa nuu, peitai, lea la ua faamanino mai, tele o nuu ma afioaga lea ua avatu, e i ai Moataa, tulou afioaga, e i ai ia nuu uma ia na faailoa mai luga. O lea ua aumai feiloai ma leoleo ma faailoa ae lo latou agaga faafetai i lea foi faiga ua fai ai e le Malo ma leoleo ia le faalauiloa o nuu, afioaga, o suafa ma ekalesia. Ae pei uma e le o aafia ekalesia. Tasi foi lea mea e tatau foi ona faailoa le ekalesia sau ai. EFKS, Metotisi ma le aisea, leaga a misi atu i le faiga nuu, ia ae fai ma mea e faasiumata e le aulotu ma fai i se tala e le faifeau ma le aulotu. A o le ituaiga mea lea o le maua ai o le fia kilo fia, ae alu atu 3 masina i le falepuipui. Ia o le matua le fekau ia. O le matua mea lea toe silasila totoa le tatou atunuu i ni faasalaga talafeagai ma i latou nei. A o molia ai le alii lea President o le car club lea, tapuni loa ma lena, o tagata uma, afai o le President lea ua molia i le mea lea, e aafia uma tagata i totonu o le club lea. Ioe, ua tatau foi la ona silasila totoa leoleo ma le faigamalo, avatu foi le lole lamu, avatu foi le lole mitimiti ia enjoy le suamalie, fetagofi ma talamu, ioe. Ia lea la maua maua le faatumutumuga o lea, o le alii e faatumutumu i ai le kalapu lea, kalapu taavale lea. O lona uiga, ua toe nofo lava lau tama lea ma tapuni le faitotoa, o si a latou foi mea. Ma o le talitonuga maumaututu a Samoa, e aafia uma lava la drivers le i totonu i le mea lea. Ou te talitonuina foi, ou te lagolagoina pe a tapuni loa. Tuu aua le toe faia. E le i avatua ni taavale tou te o e feofeoai ma faaalia ni. Ave taavale fai feau a aiga. Ioe, o le a na o le teuteu la ma feoai faapena, o le a le mea fai, na o le polute ai o le ea ma tele ai fua le ea, ioe. O lea tatele atunuu o mea tetele faapena, e le tatele vaai ai ni tulaga faapena. Ioe. O si tatou tamai atunuu lava, se aua kopi atu mea lelei, kopi atu mea manaia iloa e maua ai le atinae lelei o le atunuu. Ae aua le kopi atua mea, ioe. Faaaoga tatau taavale. Faaaoga tatau. O le move a le taavale, o le kesi lava mea uma. E si tamai minoi a le taavale, burn gas. Toe faaaoga tatau, faaaoga tatau e fai ai feau a aiga. Ae le o le nao atu e teuteu faapea ma femitize loa i le auala. O le mea la le maua, o le matagofie o lau taavale i le vaaiga a tagata, ae lele oe na e avea taavale. Ioe. E le faamalieina lau fiafia i le teuteuina o lau taavale, ae atoatoa i si au maneenee i luga o le ea le mea na e te i ai. Ioe. E o lena. Fai se fai ni mea lelei e fesoasoani i taitai o le atunuu. Ae aua tou te o e fai nā mea le aoga e tou te o ae foi na outou matutua ma tou iloa ai o le faavalevalea i outou mea na e fai. There will be time e tou te o i ai na outou realize ai laia lea. E sao lava mo le mea o le tamaitiiti o le mea mitavale. Ae a oo la au tausaga i le 30, 40, a ngai ke mimika. O le natura o le soifuaga ma le ola. Mea na le fai mai a upu foi ia e talanoa i ai le aufai mafaufau. Le foi faapea o le mea o le kerisiano e amata mai le meaai susu. Sau ai le meaai foi lele ua oo ina ai le meaai, faapena le olaga. Ae leai se isi se tamaitiiti e 10 ae tausaga la e fealuai ma le fagasusu. E 5 ae tausaga la e fealuai le isi tamaitiiti ma le fagasusu. 10 ae tausaga i lou granddaughter le i. Ioe. Paso ona matua i le taumafai e aveese ua 4 tausaga lou granddaughter. E matua le mafai e sui le taipa. Ioe. Sui le taipa ua faapea sole. Po o fea mea vaai ai le tama ma le tina, lea foi sa faapea foi le tausiga o latou ma le taumafai e train atu a o laiti. A le se vai, e te iloa la. Le faatoa, Ioe, ananafi, lua ananafi. Sau loa, o lau galuega la na ou fai atu i si ou afine. Are you a big girl or you still a baby? Are you a big girl? Yeah, you a big girl. I am proud of you. Ia, pe tasi na auala na ou fai ai. Ia ma le fesoasoani a si ou afine matua. Lea la ua, ua faatoa lua nei aso. Lea ua mafai na, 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 na ofu na o le panty ma le mea pena. Ua le o toe fai se taipa. Ioe. E tau te suesue, tau te sailiili auala i le faiga e train ai. Leaga o le lau mai le faiaoga, a le mafai na suia le taipa, e le mafai na alu i se aoga. Se te vaai la i ai sole, a. E se le malie. Ia, a o si au faatoeaina la na fai i 2 days ago. Fai atu, come here my baby, come here. How old are you? Ia, ioe, ta me tausaga fai atu. So you a big girl? Or are you still a baby? Ioe, pe faapena, a, e le o tatou ni professional, a pei o auala tatou te ina ia mafai. So I'm so happy, lea la ua. A o le natura lea o le olaga, o lona uiga, a oo ae ala lou afafine lea i le mea o le 5, 6, 7, o lea taipa, e i ai la le mea lea e sese. E i ai la le mea lea e sasi. A le sese matua, o lona uiga, e i ai la le mea lea e faaletonu i le tamaitiiti lea. Ioe. A o le uiga, a le uiga lena o le tala, o le uiga lena o le tala, leaga ou te fiafia ou te talanoa i le natura o mea. The nature. E leai se tagata soifua e 10 ae tausaga o lea fealualuai ma le fagasusu. E faavalevalea. E faavalevalea le tagata e oo i le 19, 8, 9, 10, la oo i le teen age. O la e fealuai ma le fagasusu pe la foi fealuai ma le taipa. E sao. Ae a oo la tausaga o tamaiti ia le faia le ka, le ka, le le foi, le le igoa o le mea, le car club. E oo loa, I believe there must be a certain age e fai e tagata ia ituaiga mea. Ioe, e tau te oo loa i le age group lea o le 21, 22, 23, 24 faasolo, e 30 ae ou tausaga o e faia pea ituaiga mea ia o le teuteu taavale. Le faaaogatatauina le taavale. E te tilotilo, le a se mea aoga le taavale lea o fai i lou aiga? Afai nei la ua e 24, 30 o tausaga, ae maua lou atalii, faasolosolo lou atalii, tilotilo lou atalii, o mea ia e tatau ona fai e lou atalii, a o lea e te faia. O lea, teuteu taavale. It doesn't make sense. O uiga na e talanoa mai le natura ia tatou. A faapea o au o lou igoa o Max, Max, lea ua 40 o tausaga a o lea e te teuteu taavale. Ioe. E le o, e ese le nature, e le se natura o se tagata soifua. Le uiga la o lau tala e tatau ona popoto le tupulaga lea o lo o faia le ituaiga mea lea. E fesili foi, le a se mea aoga lou aiga o maua i lau taavale teuteu lea? O le a se mea aoga? Ua tele tala i le car club lea, ona o lea ua maua, o le sifi o le car club lea, lea la ua maua i mea tau drugs. O le owner o le pusamoa lea na maua ai ia fualaau faasaina i totonu. Se i tatou silasila la tatou i ai. Ioe. A 10 ae ou tausaga o e fealuai ma le fagasusu. Leai la e te le valea, e te faavalevalea. Ioe. Ua e tea i tua ma le valea, tea i tua ma le faavalea, ua ka le iloa la le mea, o le ka lo le ulu, ioe. O le 2 i le 4 le mea soo ma ituaiga tagata faapena. E le mafai na expect e tatou a tatou fanau laiti e 5 tausaga o lea e te fealuai ma le fagasusu. Ua tatau ona e ai i meaai aano. Ioe. Tatau ona faapena. Ma foi o teitei pei o lea ou te fai atu i lou laitiiti mai, ou te le iloa po o le a le ituaiga. Pau lava lou gao o le matou aiga fai mai, lau tama mama maalii lea. Pei o lou gao lena i le matou aiga. Ioe, e ula ia te au. A ula mai la faapena ia tagata o lou aiga i aso la, ou te laitiiti, pei ta te tagi, E ta te le i tagi i le taimi foi lele, aisea, leaga ou te le malamalama po o le a le mea e tau o le mama maalili. Mama foi lele, mama le fai po o le fasitalo po o te le o iloa. A ua tau matuatua ae la foi le faapea, sole, se le faalogologo mai tamaiti o isi aiga lea e lau atu lo ta mama maalili. Le faalogologo mai le matou aiga. A faalogologo mai le matou aiga, e le ou fai sao. Ina ua ou matuatua ae la ua faasolo ua iloa ma. E valaau mai loa faapena ia lata lou matua po o tua fafine matutua foi ie ma matua ai fai mai. Au, lou mea mama maalili. Sorry. E pei e le ku se isi ma se fanga i o ka luma. Ina ua ta iloa ma. Ua ta iloa ma. E le tatau ona toe lau mai ia mea ia ta ita ua ta faasolosolo na matua. Ua oo loa la ina ou matua, ua ou iloa le mea foi lele o le reality na ou ui mai ai. O le a? O le mama e si ou tinā o lou tinā o au. My grandma. Ioe. Ina ua ou matua, ua ou faasolosolo foi lele ua uma le high school. Ua ou le toe ma ai pe a lau mai au faapena. Ioe, faapea ua matua le alii mama maalili lena le faasolosolo mai a mama si lou matua i luga le, ioe. O lou gao e le sese lau tala le, afai ou te fiafia e faamatala. Aisea, e le maosia ai se mea o au. But ou te vaai i le faamanuiaga, amuia lou gutu na ou ai le mama, mama mai le gutu o le grandma. Ioe, o lou grandmother, o le tagata na tausia ma faafailele lou tupu ae. Mai lou pepe meamea. Ioe. Ia, a o lea la ua talanoa atu le tagata sa ui i le mea lea o le, aua e le mafai foi ona e sau e talanoa mea faapena. Ioe. O lou talitonuga, faafetai ua tuu mai le meaai i le fofoga. Leaga e tasi la le lou matua na fai ma matua tausi o le matou aiga ina ua ou faasolosolo ina ua ou matua. Le faapea o lea faalogologo mai nai ou tuafafine ia ma nai ou uso mai Niu Sila ma Australia, o lea ou te vaai atu i le tasi o latou. E latou te ioeina lau tala lea e fai atu. A ua matamata la i ituaiga uiga faapenei, ituaiga uiga, e mafai ona tatou faapea, ese ese lava lou taimi, ese le taimi o tamaiti i aso nei. Ioe, a o lou taimi e le i maua ai ni tulaga faapea. Ioe, e moi lava na mama maalili, ae vaai, I'm 65 years, 64, going on to 65 this year. So I'm happy. I am so happy. Tele ia tausaga. Ae ou te le i faapea na ou ola mai, ia fafaga au ni matua susu. Leai. Ia pe e faasusu faasusu a le Glaxo pe faapea na i se Glaxo na vaitaimi, ia pe le iloa foi se tupe, ia fafaga taite le mama. Ae fai lea, ia. Ia ua ou silia ma le afa o le selau. Ia ua so le taua. A o tatou la le tupulaga lea ua tulai mai le taimi nei. Tuu nā mea o taavale, ma tuu nā mea, ma silasila ane le tatou Malo, sii i luga ia le mea o le faasalaga o i latou i toe maua le mea lea o le aisa. A faamaonia moliaga o le alii lea, Peresetene ma le alii lea, matua tuu ai i ai ia ni moni ma le au vaega uma ia ua tapue mai ata. Ae oo foi la i nuu ma afioaga ma alaalafaga uma o lea e taua ai igoa o tagata nei, matuai fai ai ni faasalaga. Ioe, aua ne mamafatu tele le faasalaga i aiga, faasala ma aiga. Leaga e ala foi na o le leai o se o aiga, leai se galuega tele a aiga e fai so latou leo i tagata ia. Ioe. Ae tatau ona malolosi i ai ni upu ma ni tala. Nuu ma afioaga, lea ua agai i ai. Lea la ua ou fiafia ua vaai atu, lea foi ua toe update mai e leoleo ata o i latou nei. Meaning, lea la ua agree i ai le atunuu. Aua tatou te toe tuu fua i le taufaaleaga a le Itu Agai. Afai o latou ia lea omai pei e tutū mai ia latou ia ma faapea mai e le tatau ona faailoa igoa, e le tatau ona faailoa igoa o nuu, e le tatau ona faailoa. Ae la mai lea fai mai, matua fiafia o nuu sole. Matua fiafia o nuu, matua fiafia ua avatu ota i luga. O i tasi lea mea o lea e faaletonu ai. O luga o lea, o luga o e o lo o fai ma taitai o le tatou atunuu. Ioe. E le o taitai uma, i latou o lo o agaia le Malo i le taimi nei. Vaai, saili ni mataupu e faatūtū i ai la outou agai. Ae aua tou te agai faapena o le tou omai tou tutū atu ma pei tou te lagolago ia le au ai mealele ia, le au ai, ioe, ai fualaau faasaina ia. Leaga o le uiga lena o tou fai mai e le tatau ona faalauiloa ata. E le tatau ona faalauiloa nuu. Aisea? A o le mea lena na tuai na tou faia se fofo o le drugs. A pei ona fai atu, o le fualaau faasaina. Leva na i Samoa. Leva. Been there. No, ia ia Samoa te le ia ese ma Samoa. Ua ua atu ane o fualaau faasaina e ese mai le marijuana. Ioe. Sole. Le uiga na o le tala. Ioe. Se faatalofa atu i nisi o mafuta mai, ia o Taoa Ioane, faatalofa atu foi i lau susuga i le alii faafeagaiga, na maia kofe. Faatalofa atu foi i si ou uso Soloa Faleafaga lea ou te vaavaai atu i luga i i. Ma tatou uma. Ioe. E te iloa, a ou fai atu nei foi au ou te le i lele, ou te pepelo. A foi sau, ou te le i vaaia, ou te le i tago i se fualaau faasaina leaga e le i maua atu, e le i taatele i lena vaitaimi. Ma taugata, na maua a taatele, na tele a e taugata, e le teitei maua e sa tupu. Ae na matou o saka le mea foi lele o le mushroom, le faaigoa o le kaipovi. Ioe. Na saka la ia ae inu le juice. Ia na matou happy happy ai foi le ita. Ia i le taimi o lota mitavale. Ioe, te faapea ta ita o le sao na o le olaga. E tasi, lua, tolu, o loa loa, ai, se le leai la e le se ta mea maua. A le uiga lea o le tala, leaga pei o lea ua upgrade mai mea ia o fualaau faasaina, ia e oo, o lona uiga, o le tatou atunuu, ua leva ona sogasoga tamaiti e sue le auala e fai ai mea ia. O le isi laau lea e tau e tatou i Samoa i aso ia o le tagamimi, lea e tau e isi tagata o le logo. Ioe. Na o foi le isi aualii. O foi isi aualii fai mai e o le fua o le logo e mea ninii na i totonu na o lea fai mai e o ave boil the water ma saka ona filter laia ae inu le juice o le na felelei ai laia. Ioe. Lele le isi alii o le matou aiga alu i tai le valaau mai tai le aau, valaau mai tai le sami e alu atu se isi e aumai ia ua i lana vaai lena. A la e valaau mai le auala na alu e na alu le faatau. Ua ova le lele, lele le mea lea. Alu atu se isi e aumai ia ua loloto le sami. A la e valaau mai luga o le auala. Ioe. So nei mea, te ua tatau lava ona tatou vaavaai totoa i ai. Ua faafetai tele i le faigamalo. Faafetai tele i le lea o lo o alu le mea o le 12 months campaign, say no to drugs. Ioe, pei o le mea na o lo o alu i le taimi nei. Le gata i lea o le lea ua ou mautinoa, the Prime Minister is on top of everything, especially the drugs. Ioe. O lea ua taumafai le afioga i le Taitai o le Malo ia saofai i le tumutumuga o mea uma nei. Ioe. Ia faamanatu, faamanatu, faamanatu pea i le Komesina o Leoleo. A o i foi la, e tulai mai le fesili, o fea le Komesina sa i ai talu ai? O fea o i ai ia le Minisita o Leoleo sa i ai talu ai? Le a le mea na le fai ai, na le mafai ona fai mea ia? Le a le mea na le mafai ona latou faatinoina mea ia i lo latou 4 tausaga talu ai? I tua atu o le 4 tausaga i le taimi o Tuilaepa. Tou te iloa. Lea lau Afioga i le Palemia, a se taimi o le po nei na ou tago le send atu le message. ma tau atu le lipoti, lipoti sao mai a le tagata nona na ia kiliva atuga ma ia supplier nisi o tatou atunuu taitai. Na i le Palemene i le taimi lenei. O isi tagata na i le faamasinoga. Na ona ou faailoa atu faapena, tasi lena tagata o lea i totonu, mea ia. Faamasino Samoa o le faamasinoga o suafa, fanua ma suafa. Ioe. Sau lava le tagata o le supplier, one of the suppliers, one of the big drug dealers nei. A ua liliu le olaga o le tagata. Ua liliu, alu, alu, ua fiu e fai e, then, liliu loa le tagata sau loa talanoa mai ia te au. Ioe. Alu atu soo i Samoa 10 years ago, more, ioe. Alu atu soo i Samoa e through atu a mea i malae vaalele. In and out, in and out, faalua, faatolu, faafa i le tausaga. Ae le tamai kilo mea na alu mai. A o ai tagata e tau mai ai o taitai o le tatou atunuu. Na sa fafaisi i totonu o le Palemene, even now. I ai ma tagata i tumutumu o le Matagaluega, e i ai ma le faamasino, ma nisi o faamasino o faamasinoga o fanua ma suafa. Na ona ou faailoa atu lava faapena. Lau Afioga i le Palemia, ou te, se taimi e ona ou tago le send atu, te silasila i ai. Ioe. Se matautia. E ese le matautia o nei faiga. Ioe. E le logomalie. Ah. E le logomalie, saga fai e te iloa e tasi lea mea i lenei atunuu, tele le atunuu. E tele le atunuu, a o le lelei o le control ina o tagata e faia mea ia o drugs i nei i le atunuu nei. Mea foi la na ala ai na oso ia le taitai o le Malo o Amerika i Venezuela, Colombia, Venezuela, o atunuu numera tasi ai le lalolagi i mea tau fualaau faasaina. Fai mai la taitai o le Malo o Amerika, ia tuuitiitia tupe e treat ai tagata nei, aisea, leaga ua tele le au ululeaga i totonu, homeless, mea ia o fualaau faasaina. O le mafaufauga la o Amerika, tapuni leaga o isi vaa atoa, o le load atoa mo mea tau e taofi atoa le vaa e sau, ia, tulaga faapena. Mafaufauga la o taitai o le atunuu nei, e tau la na tapuni i le pa lea, aua ne i toe sau ia mea i totonu o le atunuu. Leaga e le laitiiti le tupe a Amerika o lo o alu i treatment o mea nei o rehabs, o tagata mo mea o fualaau faasaina. E le laitiiti le tino i tupe a le Malo tele. Ia, a pe no fai atu, te alu loa e fai sau sailiga i mo mea o tagata foi e homeless. Na ou faamatala muamua le matou o le matou group e fafaga homeless. E ave le matou e le taimi o le FAST, aiga FAST. Faatoa leva na form up le group a le FAST aiga i nei Amerika. Matou o loa ia le e feed i homeless. Te iloa oe, ni tagata ina a le mafaufau sole. Moni lava lau tala, a faapea foi na i nisi na ofo mo faapea. Ni tagata a le mafaufau, le foi ka te alu atu ka te alofa i ai nonofo faapea i luga o le auala. Te vaai Samoa, a tou oo i le isi nofoaga i le mea o torrents. A tau torrents o le ai o palagi. Ai ai alleys ngai tua e ke le fia vaai i ai a kimuga sole. A matou koe avatu meaai sole tagata. A le vave la ka alo i se tagata e toe togi ai taitai meaai. O le a le uiga o le tala? E mental tagata nei. Leaga faiai, leaga mafaufau. Toe le faapea la ua ala ona homeless le toatele o tagata ona o le tulaga ua le mafai ona totogi pili. Leai. O le 99% o tagata nei, ua nonofo faapea i luga. They love that lifestyle. E fai ai lava latou mea vale i na fai, ioe. Te le iloa, a fesili, o fea mea faifeau mamao a nei tagata? Ua isi mea, e, oka, e nimo nimo lau vaai i le mea e nonofo ai. Ae o lea ta te alu atu e avatu i avatu i lea ta te alofa. Se le le isi lava, se matou oga foi lena. Pei o i tasi lena mea na uma ai loa le matou fia o e fai le matou service lea. O le matua le mafaufau o tagata. Ae sai fai aega le sailiga, o tagata nei, o le 99% o tagata nei, e mental mafaufau. Ioe. E a fua i le a? Fua lau faasaina. Fua lau faasaina. O le toatele o isi homeless ia, e feoti lava ma le, a la e taatitia latou tupe i latou bank accounts. They have bank accounts. Aisea? Leaga e i ai a latou penefiti. O isi tagata sa i military. Military. Ioe. Faatoa toe saili mai ai o latou aiga. Faatoa toe saili. Ona o le a? They have funds in the bank. They have money in the bank. Pati le toatele o tagata, o latou e le iloa. Aisea? Ua matua ofa i mea o fualaau faasaina. Lea la e ala ai ona taumafai le Malo tele nei e tapunia faitotoa, leaga e i ai lava malo tetele o lo latou lea alagatupe mea tau fualaau faasaina, drugs. Ia, o lena, ina i tele tele lou taimi i le mea lea. A ua ou manatu Samoa, tapuni lena car club, aua toe faia lena, ioe. Ave ngā taavale e faaaoga lelei, ave, ave ni tiapula ma ave ni mea faaaoga tatau. Aua le faaaoga sesea faapena. Ioe, faaaoga tatau taimi faaaoga taavale, a keu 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 e vaai le taavale e ai pe a leai se mea ai. Ioe. O aiga foi o mai ai nei tamaiti. O aiga foi o mai nei tamaiti. Ia, ia lea la ua aoga le mau o le sifi. Ia outou iloa aiga ia i tau tamaiti o tou aiga taavale keukeu. Ka pu fai loa vae taavale fai se vae taavale ae alu e lau nei i uka i le maumaga ma fai ma faaaoga tatau taavale. Ioe. Taatia ngā moli emoemo ma ngā mea leai se paupau e le fai ai se saofai, e le fai ai se maliu, e le fai ai se mea. Ia, ia. A o lou faanoanoaga sili ia, ina ua talanoa mai le tagata lea i inei ia te au, i le po tonu lava na fai atu ai e le siufofoga o le taeao fou le live a le taitai o le Ekalesia Katoliko. Po tonu lena. Na pula saita ua le tagata ma maua se talanoa mai. Ioe. Ia, lea la e mafuta mai si ou uso, lea foi e mafuta mai si ou uso i luga o le pila. O lea ou te fai atu, o oe le isi tagata e nofo ma lau au lou mama maalili. Tagata o lou aiga, my siblings. I thank God I'm still here and I'm alive. Isi mama maalili, a lea ou te ola. A pila, feiloai. Le o toe na malaina le faalauiloa mai e le le afioga i le Taitai o le Malo. Oi, tasi le mea o le malaga a le Taitai o le Malo lea i Tutuila. Lea na ou faalogologo foi isi polokalame a isi leitio la te lagolago. O lea ua fai mai, leai, for your understanding, e le se mea foi lele, it was an invite. O le invitation na avatu i Tutuila i le taitai o le tatou Malo. Se i o atu, se i o latou molimauina lea foi vaega o le cable, ia o le vaega o le laina mo mea o fesootaiga. Ae taua la si mea lea, o le vaega a le Google. Na alu atu malaga atu ai po o le Vice President o le Google, a le Google lea e faaaoga e le lalolagi. O platforms uma ia e o atu i nei i Amerika. Lea la ua alu atu ai ia, ou te le iloa po o le Vice President se ua alu atu le company, ma nisi o le company, na alu atu lea fai. Lea la e valaau atu ai ia le afioga i le alii Kovana o Amerika Samoa, se i afio mai ia le Palemia o Samoa, se i o latou molimauina. Atonu foi e aoga le cable lea, mo le Malo Tutoatasi. Ae vaai la oe i faiga a le aualii ia foi le au ta le iloa po o le a ituaiga tau e tau ai. Na ou fai atu, tuu outou, le tou Itu Agai, o i totonu o le Palemene e agai ai le Malo. Ae aua tou te omai i fafo outou, ioe, faafelelei mai ai so outou le fiafia, so outou feita naua, so outou le migao i le Malo. Sefe le manava, sefe le ea. Ioe, seia o i totonu o le Palemene, o ina e foi e faafesagai mata ai. Tou te faafesagai fofoga ai. Fai atu, fai mai, faasaga mai, faasaga atu, tautala atu, tautala mai. Ioe, o ina e faailoa ai la outou agai i totonu o le Fale Fono. E le faailoa ai le faafelelei solo o outou upu ma tala. E iloa ai le mataga ma tauvalea ai taitai o le atunuu. Ioe. Tuu a outou taufaaleaga, o e fai i totonu o le Palemene a le tatou atunuu. Aua tou te omai i fafo i mataga. Tiga na tou, ioe, tou taumafai lava e nanunanu mai se i faalogologo atu le lalolagi. E le fia faalogologo atu i Amerika i tou paupau. Ioe. E le maumau taimi o taitai o lenei Malo e tau faalogologo atu ai ni tou paupau. E iloa ai le vaivai tele. A lea ou te fai atu, sefe le ea. Ioe. A le sefea le ea e fai se feau, sefe le ea e manava i totonu i le Fale Fono. Ioe. Faailoa ai manatu ma mafaufauga o le itumalo. Ioe. Ae mea na fatu, ae le o le tatou omai i fafo nei. O ka o le mataga so. O ka e le mataga. E a isi e taumafai mea sili, e a isi e takoso i lalo. Ia se vaai ua, lea la ua oo lava ina tagolima mai le taitai o le Malo, tolaulau mai, ia lea ua aumai. Lea ua manino. Ioe. Lea ua faaaogaina nisi, lea ua faaaoga Fiame. Meaning, na apply Fiame. Le apply le tagata igoa ia Tuilaepa. Le apply le tamaitai lea loia lea sau mai Falealupo. Le apply le tagata lea i Faleata 3, le failautusi. O ai le isi tagata na e le i apply? Ia ma le tagata mea matou i Faasaleleaga. Ioe, le sui o i Faasaleleaga 2, le i apply tagata nei. Tuilaepa, Lealailepule, Vaaelua, ia ma ai le igoa o le teine, o ai le igoa o le tamaitai lea mai Falealupo. Se i tou vaai outou tagata. Ia, ua tasi la mea sao Fiame, alu pea apply. Nga la ua e taitai ai, faatasi ia ma le sui o. Ia, o lena, na ua taunuu mai le tatou Malo. Ae pei o le uiga lena Samoa o le tala. Ioe. Outou ia le tupulaga, kopi leaga na ou faalogo i nei tala o Samoa ou laitiiti talavou. O tu ma aga mai fafo lea ua faapea atu i totonu o Samoa. E filter e tatou tu ma aga. E le avatua tu ma aga na tatou o faasolo atoa lea ma kopi faasolo atoa la tu ma aga o le mea valea e faaaoga. Leai, e faaaoga le mea pei se tamai faiai le mea paepae nai le Faaaoga le mea tu ma aga e fetaui ma Samoa, ae tuu mea e le fetaui ma Samoa. Ia, afio maia lau Afioga alii. Lau Afioga i le matua, lau Afioga i le Suafa, lau Susuga i le Tauiliili. Ia, o le lupe faalele foi o le Alataua. Ioe. Ia, afio maia i le ta polokalame masani. Ia, se i o ta talatala foi. Ia, se pei o lea ua e afio mai o le ta te oteote ai. Ia. Ia, e manuia lenei avanoa, ia, e te saunoa ia, ia, e faifai malu. Ma le faaaloalo. Faifai malu pea ou faiva, aua e a foi nei e mo'i lava, ia, a o le mea foi e tigaina foi le tagata i le tulaga o le o mafaufauga o le mauli, ia, aemaise ia le faavaivai ai agaga. Ae manatu, ia, ta te tau fai patipatia le agalelei o le Tapaau Sili. i tulaga foi o lenei aso ma le tatou feiloaiga, ia aua foi le tulaga o le faasoa po o le faatamasoaliiga o le atunuu e. Ia, e faamalo, faamalo le tauatai, malo le onosai i lau susuga i le Faatonu, aemaise, ia, po o lau susuga i le Aloalii. E taua ia tulaga o lenei vaega, ia, e patipatia ai le agalelei pe a maua feiloaiga i tulaga o lea vaiaso ma lea vaiaso. Ia, o le mea muamua lava lena e faafetaia. Ia, matau atu foi, ia, o lo o tumau pea le agalelei o le Atua i tulaga o lou soifua i le tino, ia, na e malosi mai le mauli, ia, aemaise le agaga, ia, o le agaga na e taua ai lenei feiloaiga. Faamalo le a foi nei le foemua i lenei aso, pei ona faafofoga le atunuu, ia, ma e pai foi e faatulima i le loaloa o Samoa i ona tafa eseese, ia, masalo o lea ka la ka maea e tasi i i le tulaga lea. Pau lava le mea, ia, o le agaga foi na fono faapipii, ia, malo le soifua i le loaloa o Samoa, ia, e fono faapipii ai e tusa, ia, ma le saunoaga ia faatulima a le tatou a le Aloalii, ia, po o le tatou faatonu foi o le tatou polokalame po o le faasoa o le lupe faalele, ia, aemaise le auaunaga a le fofoga, siufofoga o le taeao i lenei aso fou. Ia, manatu o le a ta tulimatanau pea le ufi a le tamaitai e tusa ma mataupu o le ta, ia, o le tatou faasoa, ia, ma le atunuu i lenei aso. Ia, ma le faaaloalo lau susuga Tuilaepa. Malo, faafetai. Ia, o le mea sili lena ua e pai mai i le tatou atunuu. Ia, e faailoa ai foi ia, le taua o le meaalofa a le Atua o le soifua ma le ola. Malie. E ua taitai mai le ola ma toe aulia mai ma le manuia lenei vaega o le vaiaso, ia, i feau atofa, ia, aua ia le tautua ma le auaunaga i aso taitasi o le vaiaso. Ia, o tele ni nai mataupu, tele ni nai mataupu, mataupu ogaoga, mataupu o lo o i Tutuila, Amerika Samoa, le taitai o le Malo ma lana aumalaga. Faafetai. O le mea o le valaaulia po o le invitation. E le se malaga foi lele nonofo nofo ate ua feosofi ane i Tutuila. Manaia. Ni ona o lea foi ua faitau mai nisi o le la foi itu faapena. A o le uiga ta te talanoa i ai o avanoa. Ia. O le, ia, ona e pei o Amerika, o Tutuila ia pei o le tele o ana mea la atu le Malo tele. Lalo o le faamalu o le Malo o lo o vaaia le lalolagi ma tulaga faapena. O le vaega a le Kuko. Le vaega foi lea le pei o i ina pe uma tau faalogologo po o le Vice President o le company atoa ma le aumalaga, lena la o lo o i Amerika Samoa. Se i tau fofola le fala ma Amerika Samoa o le territory o le Malo nei. Ia, ae pei e le fai ana gata le vaai a le Malo, a le territory, i lona uso a Tuofe o le Malo Tutoatasi. Ia la pe ua mafua ai ona valaau atu i le taitai o le Malo. Afio mai. Aumai se i, a lea foi la ua aumai lau tau faalogologo atu, lea ua sau le taitai o le Malo, ma aumai lana aumalaga, e sau ai ma le Komesina o Leoleo, se i feutagai Malo e lua. Ia, o le mea o lo o taumafai e tuufaitiitia, o fualaau faasaina. Le gata la, le pei o le mea foi lele tasi le maa e a foi, e ai manu e lua. E ai manu e lua. Le la ua mai le valaau i lalo le vasa cable, le a le igoa le, ioe. Ia, ma le faatalanoaina o le mataupu mea tau, le sau ai le Komesina o Leoleo, sau ai ma, ia, o nei mea uma, tatou te vaai e le faapea vaai ai na o mata. E vaai ai fofoga, e faaaoga i ai le mafaufau. Le a sau silasila, le a sau vaai, i avanoa nei ua maua. E faaaoga tatau i ai ia le avanoa ua maua e mafai ona fetuutuunai aemaise o le apaapa atu o le Malo o le territory i ona uso. I le Malo Tutoatasi. Ioe. Taua. Manaia le taua tele le mataupu lea. Taua. Taua ia o le mataupu lenei. Leaga o le mataupu lenei na amata mai lava i le toe faatauaina o le fesootaiga i faaatoa le tino o Vaatausili i tulaga o Samoa atoa po o le atoa o Samoa. Tasi lea anavatau manulauti ma le tulaga foi lea o le naunautaiga o le Malo fou. a le FAST talu mai lona tulai mai, ina ia aua ne i faia na o tala foi e pei o le uso ma a ma uso tuofe po o a isi mea ma isi mau mea, a ia faatino i tulaga o galuega e a foi nei e momoli ai ia le piitaga po o le faatamasoaliiga faaleuso i tulaga o le faasoa, faasoa o mea o faamanuiaga. Lea la na manaia ai le amataga o mea nei, aua foi na vevesi foi ina ua faataua foi e le faigamalo na ua tulai mai le FAST i le 21, 22, ia ia toeaiina foi i na mea, fai mai, ia sa ou alu, masani lava ona ou alu foi i ai e alu alu toe alu ma lau kanoa e asiasi ai ma ou toe sau. E vaai faatauvaa i ai i tulaga o le tulaga o le piitaga ma le mafutaga lea vavalalata faaleuso. Ua tusa lava pe eseese ia faigamalo, tulaga o faigamalo, ae e a foi nei, o le lau o le fiso, o lau o le kolo lava. Malie, malie. Mea uma, mea uma le va lea o Tutuila ma Manua. Po o le a le fasifai e maua e Tutuila, ia, taumafai lava e faasoa atu ma Samoa. Pe afai e ugani mai Samoa ina ia manaia le mafutaga lea i le vavalalata lea i taimi uma, i le fealofani ma le alofa faamaoni. Ia, o le agaga lena. Ae faafetai lava ina ua amata ona lagalaga mai le mea lena, ua ou fiafia lava ina ua toe maua le mafutaga lea. Ua leaga e le mafai ona soona, le mafai ona tatou o faapea na o le faalagilagi faapea, ia o le uso i sasae, le uso i sasae. Ae a fai mea foi ia, ia, ona galogalo lava lea e seasea alu e asi. A o le taua o nei asiga, o i ina e taoto mai ai le ata mo tatou augatupulaga, i le fealofani o uso nonofo faatasi, ia o le toto ponaivi aano. Leai lava se isi mea. So o lona uiga la, faataua na vaega. So o vaega uma na lea e faataua, oo mai i tulaga o mea e maua i Tutuila, ia lele, lea ua amata ona, aua sa tele lava mea na maua i Tutuila, toe afe lava pe share atu ma o, la e faatali lava o pe sau se isi o Upolu e talanoa mai, pe manaomia pe leai. A lea la ua manaia, manaia ua fiafia i le mafutaga lea, ua toe atoa lelei lava tino o le tamaloa o le Alataua. Leaga e taua tele i le vaega lea. A faalogologo foi la i tulaga e pei ona e saunoa, ia, faafetai i le tofa mamao ma le faautaga ua fai lava si loloto i tulaga o le faatauaga o nai tamai mea faapea. E le o ni tamai mea la mea ia, o mea ia e matuai auli ai ia tulaga o le mafutaga ina ia mafaga ma fetufaai le manuia. O le matou le foi oka oka ni miliona si a tatou atunuu na alu i le tui, le tui cable foi le le Ma lelei, o fea ua fai atu i ai, oi ua aia ngā mea, a o le a le mea ua oo ai, leai se mea o fanau mai ai. Leai se faamanuiaga tele, la e oti lava le tatou net, tatou internet ma tatou fesootaiga i o. Compare i mea ia e maua i Amerika, ia, leaga o lea e faamanuia Amerika i tulaga foi lea o le lolofi atu o faamanuiaga e sau mai le Malo tele, e le faatusatusa i Malo o Niu Sila ma nai mea ia e maua atu e Ausetalia e fesoasoani ia tatou i o i Samoa. Moni, malie. Ae, ia tatou, ia, lea, lea la, a liu foi se isi mea i le mamao o le tofa ma le loloto o le tofa lea i le tatou taitai i le taimi nei, ia, tatou faia le upu a toeaiina, e tatou tago la e matuai o pogi lea manu ua ulu, aisea? Leaga o mea ia, o mea ia, o lea e omai tama sasao maualuluga e tele le maualuga o le technology, ia, ma le tulaga o faamanuiaga lea e maua ai o se tatou uso la le tatou uo loa i ai, e o pogi faatasi ma tatou fai faatasi. Ae aua se tatou faatuiese aua e leai se tatou mea e mafaia. Nai tamai mea lava ia a tatou e maua mai i Niu Sila ma Ausetalia, e le ila ai se mea. Ae i ai foi se mea tatou te mananao ai i ituaiga mea la ia, technologies faapea foi na le e ese lona level, oi, e tau sue pe faapefea ona apalai pe faapefea ona access. A lea e maua mai i, lea e maua mai i, tusa o le faitotoa lea, ia, kali la i o lea manu ua ulu, tulaga o vaega ia. So, pei o vaega na e taua ai le fai o mea lelei ia. Fai o mea lelei faataua ma faamuamua ina ia, aua e tapa i ai ia tatou le, i tulaga foi le lima vaivai, ia, ma le le ma faigata ona maua fesootaiga ma atunuu tetele i tulaga o faamanuiaga. Ia, o le agaga lena, ae ta te piiama e tasi i le tulaga o lea vaega. Ia, pei lava ona tele foi o taimi ta te fautua atu lava i tulaga o lea vaega i le Taitai o le Malo, ia, faataliga tuli lava i le isi aualii la e faitio mai fua. Ia, ua leai lava, maumau fua le taimi e ave i ai se avanoa, ia, ae taulai ae e a foi nei, e talitali tulaga o manuia aua o tatou tagata Samoa, ia, ma faamanuiaga mo le lumanai ma tupulaga. Ia, o le faaopoopo atu lea i le vaega lea, Pule. Malo, faafetai. O lea ua le toe na ma le laina ia le feiloaiga a le Afioga i le Palemia ma Tusitala ananafi. Ei. Ta amata mai i le toafa lea na matua they totally refused e lagolagoina ma apply e fai se application. O le toafa la lea e aafia ai ia le sui o Lepa, le sui o Faleata 3, le sui o Falealupo o le tamaitai loia, ma le sui mai o le matou pitonuu Faasaleleaga numera 2. Ta talanoa i le mea o le malosi o le mafaufau e tetee ai. O lea la e foliga mai ia Lotofaga, o lea e foliga mai na apply fia me. Ia. Na apply fia me, e le i ai se foliga tetee. Lea la e tuu i ai le avanoa ia Fiame. Ua toe tulai mai Fiame. Toe tulai mai Fiame le taitai ia. Fiame ia ma le sui. O ai foi le sui na e o lo o tulai mai le taimi nei na i le itupa Lotofaga. O Lotofaga lena ua tulai mai ai Fiame ma ai se i tau vaavaai atu le au notes o le po o le ia, ia tau o se taimi. A o le tulaga foi lele le eseesega o e sa fai ma Palemia, lea la ua apply na apply le isi, Fiola, faafetai. Fiola. Fiola. Ioe. Usitaia la e Fiame le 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 tuualalo a le Malo. Ae le usitaia e Tuilaepa. O Tuilaepa, o ai foi, o Lealailepule, o le tamaitai lea mai fea foi, mai Falealupo, ia, ma le toatasi lea mai Vaelua, mai i Faasaleleaga 2. I le ta vaavaai i ai i le malosi o le mea o le soifua tetee. Sau ai le i sau silasila, o fea mea sau ai le mea o le ola tetee o le tagata? Malo, faafetai. E pei lava e pei lava o le tele o taimi lea ou te talanoa atu ai, e tau augata lava ia le talanoa i tulaga foi lea e maumau ai le taimi ma le minute e amanaia ai se mea e tau o se negative thinking po o se concept. Aua leaga e leai se e leai se taua tele pe a faaalu i ai le taimi. Ae a tilotilo pei ona e fesiligia le tulaga foi lea faale-mafaufau pe faafefea ia tulaga fe fanau mai nei mea, ia, o mea uma na lea e sau i le tulaga foi lea o tulaga o le ita ma le maitaita ma le manao e fai pea le mea la e loto i ai ma taaiga sese atu ai isi tagata. So o le tele o taaiga sese, ia lea e mulimuli ai ia lana vaega ma faaletonu ai lava. Ou te ofo i le taimi nei Tuilaepa, ou te ofo i le mau mausali ma tau ma tau e le matua malepe lenei vaega. A ia te au ia ma lau assessment foi lea faapolokiki agai i le vaega nei, ua leva ona tatau ona malepe ese. Aisea? Leaga foi o lea ua amata ona iloa e members. A faapea e continue lava le mulimuli i ituaiga ideology lea ma idea ia, sole e leai lava ma se mea a se tagata e maua ai. E le gata ia te ia o le faipule, a o le oti ai o mea o faamanuiaga o lona itumalo i tulaga o vaega nei. O lona uiga, e faafetaia la faipule ia ua latou talia ma taumafai e move ese loa ma le negative foi lea concept, ia po o mafaufauga taaiga sese ai mafaufauga o tagata, ae taatia ia na o ia. Ia, o la e i ai ana tagata ia e matua loyal lava i ai i toeaiina. Aua vaai lea ua alu alu lava lea ua amata lava ona tipitipi ese lava le number o tagata e loyal, e usitai. Lea ua amata tipitipi ese. So faafetai la i nai tagata na, faipule na, sorry, Se faafetai ua tou vaaia le malama o le mea. Ua leva ona tou, ia, a o i ai lava le aualii la e pipii lava i ai, ina ia faamalieina pea ia le concept faa-dictatorship o le tamaloa, ma i ona foi mafaufauga ma ona lagona. Maumau pe ana faapea na fai fai lea na o ia ae o ese uma le isi aualii, ae leai la, leaga e i ai lava tagata o la e loyal le latou foi lena le talitonu i ai, ona e i ai le mafuaaga e ala ai ona tiga faalogo atu i le mea e oti ai, a o la e pipii ai, e i ai lona mafuaaga. E i ai le mafuaaga e ala ai ona le o ese for good, ma o ese loa. Ae faafetai i isi faipule ia ua o atu loa ua latou learn ina le mea e tau o lea foi nei o faamanuiaga ma avanoa e le tatau ona faagaloina ma faamelea. Ia, lea la ua latou faafetai i faipule na. A o ane foi la i le tulaga o le ta tilotilo e oo mai ia Fiame, faafetai foi ua usitai Fiame ia ma alu ese. Aua o Fiame ia, leaga te iloa lelei lava lana mea la e fai. O lona uiga la, e faigofie foi le case o Fiame ia, aua o la ua vaai atu Fiame ia, a faapea e continue foi lana mulimuli i le narrative lea e a foi nei e introduce mai ma promote pea e le tamaloa lenei, o lona uiga e oti faatasi atu ai ma ia. Ia ae faafetai o lea ua o lea ua ulu mai le taulu taulu, ua amata ona tau malamalama mai alii ia ia tagata i le eseesega o le mea e tau o le positive ma le negative. So talosia e continue ai pea. Ae tuu ai pea la le aualii la muka leaga pei ona fai atu, a i ai lava tagata e totoe ai e pipii e follow i le negative. Lona uiga, e ala ona faapena, e i ai le mea matuia ma le mea la e ou ai i le toeaina lea. Mea na e ala ai ona faigata ona o ese. Tiga lava vaai atu e palalu, ia ma palakuka lana polokiki, a la e fai lava. So, e taua la le mea lea ua, pei o se sign foi lea ua tau mai, lea ua amata ona pupula atu ia le malama i o i members o le la foi itu. Ia, o le faaopoopo atu lea i le vaega lea na tilotilo atu foi se manatu vaivai agai i le tulaga lea ua e fesili ai. Ioe. Malo faafetai. E taua tele ia le ta talanoa, o fesili foi e taumafai e faamalaga'i ai ia se talanoaga. Leaga o taua lava faiva o faiva faalemafaufau. Pe ta te talanoa i mea foi lele e ono attack mai le isi po o fea lava le mea. A o le mea taua i taua tilotilo ma le lautelega o le vaai i mea nei, ia fai i ai se vaega o le mafaufau, pe sao pe sese. Le foi la o le vaega lea, lea la ua ta talanoa i tagata tetee ia. Lea ua faailoa mai le faatofalaiga a le faigamalo. O le a le faatofalaiga? Leaga e ese le faatofalaiga lea ua aumai, lea ua faailoa mai e le afioga i le Palemia i le latou taimi ma tusitala. Ese le news lea na aumai, news ia aumai fafo i newspaper. Ioe. O lea la ua faailoa mai ia le vaai foi ia le faigamalo, ia masalo o le latou final decision making lea ae le i aumai i fafo faalauiloa mai Taitaifono. Lea na aumai e newspaper. Tusa atu ai le isi itu ua aumai faalotoleaga e newspaper. Ua le filifilia e le faigamalo po o le panel ia le faipule o Faleata 2. Le filifilia ia faipule o Vaimauga 4, o le Vaimauga 3. Ioe, a lea ua manino mai, faaaoga uma lava Fiame. O le alii o ifo i, le alii o Leatinuu, ia ma le alii o Faleomavaega. So lea la e faaaoga uma e faigamalo le toatolu lea a le SAP, e ui ina le recognize ina se SAP i totonu, a lea e faaaoga uma. Faaaoga uma foi la e le Malo ia sui taitoatasi e toatolu. Tusa sui ia o lea taitoalua ai ia itumalo, lea taitoalua ia Taitaifono. So le uiga la lena o le tala, leaga ua ese tala na muamua mai fafo. A lea la faatoa faamanino mai, ia ma le lea faaaogaina uma lava le sui seia vagana ai la le toalima lea na matua tetee. a le vaega a le HRPP, lea ua matua tipi motu lava, leai se, leai se mea o. Pei o le uiga la lena o le la la sau silasila faalemafaufau o taoto i lagatonu ia faaiuga a le Kapeneta ma le faaiuga a le panel na latou faatalanoaina tagata nei. La sau silasila i ai o sologa lelei mea. E leai se fesiligia o lena mea. So o se mea e fai e fau ona faavae ma ona aulape. A fesiligia foi e le isi tulaga se e ese mai mai le tulaga o aulape ia, ia pei ona e manino lava le Malo ia, afai e faataoto ia aulape o le poloketi ma tilotilo lea ua uma ona toe autalu ma tilotilo i mafuaaga e ala ai ona in tagata ma le mafuaaga e ala ai ona le in, ia, e faavae uma na mea e le faavae i se loto o se isi, ae faavae i lalo o le Tulafono. O la ua uma ona set up Tulafono, ia, e a foi nei po o aulape e faataoto ai le poloketi i ona vaega uma i tulaga foi lea o application, o ai e talia, pe o a reason, mafuaaga, o a vaega. O le kilia ia o na mea. O la e alu uma i lalo o le Tulafono, pei lava ona fai atu, manino ia o le Tulafono, lea o le a tuu atu le avanoa ia outou e omai e apalai, ia, ae mataulia foi, e le tofia atu i inei le mea. E faaea i lalo o aiaiga o se tatou Tulafono. Ia, ae tilotilo foi i mo mea foi nei o mea faaletonu ma mea lelei. Ia, tusa lava pe sae i ai muamua. Afai e te apalai mai, e toe tilotilo ma toe review lau performance, pe na sosolo lelei i tulaga o mea uma, faamalieina tulaga o vaega uma e pei ona aiaia i lalo o aulape o le poloketi, pe na i ai nai faaletonu na e faia. O i ina la i maka na e aveese ai ma laitiiti ai lou avanoa e te alu ai ai, ae la e tulai mai nai isi tagata o lo o manaia, isi applicants, o la e seki ma atoatoa le agaga agai i le faatinoga o le mea lea. So o lona uiga, na i ai mo mea o conditions, mo mea o aulape, e filifilia le mea, e leai se mea e ala ai fua a sau lava la le filifiliga ua le filifilia oe, ia e malie, la e i ai le avanoa e te mafai ai ona appeal le alu i, foi nei, e te appeal i le panel, ia, ma e tilotilo e faama, e a foi nei faamasinotino po o le a tonu le mafuaaga pe i ai se mea ua e faia, ae afai o i ai ni lagi soifua o na mea lea e faavae ai ia le decision a le panel, ia, o lona uiga e fai foi le tou appeal ma le tulaga o le faamasinoga i na vaega. Ae e manino lava le mea e pei ona faamalamalama e le Malo ia tulaga o aulape, ia aemaise lava tulaga o mea uma ia. E ala ona faafaigata le mea, o le taumafai o le isi vaega lea e finau mai ia le latou, ia le latou foi mafaufauga e pei e fia popoto mai i i le faiga o le aulape lea e alu atu ai i i. A pei ona fai atu, lau tala lea na fai i le isi vaitaimi foi masalo o lea ana se poloketi lenei a le HRPP, ou te fai atu lava Tuilaepa ma le faafofogaaga a le atunuu, e leai ma se isi e a foi e complain i ai o, aua e tasi lava le sauga o le structure ma le mea e sau ai le auivi o lena, e le taliaina e se isi, aemaise le ia le taitai lea i le isi itu, e le taliaina ia se manatu e avatu i i i se isi mea. Aisea? Leaga o latou e ona le fale. Pule lava ia le faigamalo, le government of the day, a o latou e ona le fale lea e fau. E pule foi latou i le leina o utupoto o le fale ma pe faafefea ona fai. A o le pau lava le mea a outou lea i le isi itu, ia, tou faatalitali mai i faamanuiaga, po o a mea e fai atu ai i e fai. Pau lava na o le savali ma talia, ae le o le aumai o manatu foi lea, aua leaga e le o oe e ona le mea. O le sao lena o le mea. Pei lava ona ou fai atu, ana faapea se poloketi nei e run e le HRPP, na ou toe vaai lea i ai, na o le filemu lava le itu lea, ae tai lava i le mea e manao ai. Aisea? Leaga e faapena ia tulaga o femateaiga faapolokiki, ia ma le faaaliga o le power ma le tulaga foi lea o le tau faaali mai o le atamai i lea itu ma lea itu. Ae faapena le ia le auau ma le ma foliga o le polokiki. Ia ae pau lava le agaga, faafetai i le Malo, faafetai i le Malo o lea ua amata lava ona tuu i lalo le vai penisini. Omiomi lava i lalo e tau le apa, aua lava ne i toe tuua se avanoa e a foi nei e a foi nei e vae manua ai ia i mea o manatu faavalevalea la e sau o i le isi itu. Concentrate i le mea lea. Concentrate pea tou, aua ne i toe turn se ulu o se isi i o i le mea lea. Fai lava le mea atoa e tatau ona fai, faataoto aulape na fuafuaina e faavae ai le mea lea. Ia, ae aua ne i toe amanaia se mea la e sau mai o. A ua le fia omai e apalai. Ia o fea ia mea lea ua faalogo atu na apalai. E omai e fia apalai e fia Taitaifono, ae sau ai ma le tusi e folo mai tua fai mai, e matou tete'e lava i le a ma le a ma le a. E le faapena le faiga o le mea o le olaga lenei. So, e a foi nei, e le mafai ona e taumafai e a foi nei e te faia ni mea se lua i se taimi se tasi, o lea ou te fia i ai, a o le a foi le mea lea e te tau sau ai i tua. Lea na ou faalogologo atu i le siutala lava ma le saunoaga a le Palemia, e i ai tagata o le la foi itu na omai e fia i ai, a la e mulimuli mai ai ma le mea e aumai ai le latou tetee i le tulaga o mea vaega ia. So, ana faapea o au e le, no, no way. Ua faapena uma lava le manatu ia Tuilaepa faapea o latou e ona le poloketi lea, a o lea e tau o atu le FAST fai atu e faapea le mea lea, a ma a ma. E leai ma se avanoa lava e faalogo i ai. Ia, a o le agaga lena, faaopoopo atu i lea vaega. Malo, o lena tonu lava. Ona o lea pei ua tau lua fesasi mafaufauga o tagata, ona ua le toe tulai mai Tuilaepa ma le latou vaega. E leai se mea moni au. A na o latou le ana le poloketi lea. Leai se upu e le mafai ona lakalaka i isi. O fua la ia, pei ka mai ia le upu lea o le dictatorship. Ia, tatou faa-Samoaina lea tatou faa-Samoa mo le pulepule kuku. Ia. O mea. O le keega le toeaina lona pulepule kuina. E le o ia ia foi le toeaina character lena. Ei. A o lea vaai uma atu i le lalolagi. O lea matau uma atu e le aufai mafaufau. O lea lava la e pei ua avea ia le tulai mai pea o le toeaina i le taimi lenei e keke'e ma keke'e ma keke'e. Ua lava na e faamatala ai lona ola pulepule tu. O le ta toe foi mai ia i cables ia na ta talanoa ai. Lea ou te manatua lua e pe tolu cables tetele ana faitau miliona. Pe na alu ai cables ia. Tele cable. A o lea o lo o faaletonu lava le mea o le connectivity o le mea o le initaneti, ia ma le tulaga o mea uma faapena i totonu o le tatou atunuu. O lea la ou te fesili, o le a le fesootaiga o cables ia ma le leaga pea o mea tau fesootaiga po o le a foi connectivity i totonu o le tatou atunuu? O le a se silasila faalemafaufau i ai? E taua mea na, taua mea na leaga, masalo pei o i ai i le vaitaimi na i Samoa, a o pisa foi le Tui Cable ma le Talofa Cable. Ia, na, A e mafaufau atu la i ai i, a o mafaufau i ai i tulaga o lea vaega, pei lava e ova ma le fia sefulu miliona, e le talanoa afe le mea. Ae e uma atu le 10 years, e leai ma se tulai mai o se mea, ma se foliga o se mea foi lea faapea e improve ai ia tulaga o le vaega lea i le va faasatelite ma le va faa... Yeah. So, o le o nofo lea ma ou faapea, sole, o le matuai maimoga o le afu o le atunuu lea galue ae leai se mea tulai mai. Just like any other project na fai i le last foi lea 10, 15 years o le la foi faigamalo na uma atu. O talanoa le i tulaga o ngā vaega, e tilotilo lava ma le totoa ma talanoa ma le faanoanoa i tulaga foi ngale o le tele o le tupe alu ma le tupe maimau ma le tupe lost a le atunuu e aunoa ma se ma se ma se tala foi lea e faamatalaina ai mea na faaaoga ai, le a se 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 outcome lelei na maua ai, le a se iuga, leai se mea, leai ma se mea. Pei ona fai atu foi ngale o le tele o tele o vaega ia talu mai ona involve polokiki a Samoa i tulaga foi lea study le polokiki a Samoa. Oka oka le faulalai o mea e tau o failed project foi ngale a o tupe a le atunuu o alu ai mai le 2008 e sau lava e tau mai oka se fia masalo ova le fia piliona. A e tilotilo atu i ai, oka, oka. Ae le o ni tamai tupe e a foi nei lea e outstanding po o le unaccountable foi lea, e le o mafai ona iloa po o fea e oo i ai. You know, o lea ou te manatua le isi vaitaimi, ou te manatua le 2015, sa ou i ai i Samoa i le vaitaimi lena, finauga, atoa lelei le 2 vaiaso o fai finauga, na o le tuli ai i fafo o si toeaina o Palu, o Salue, i ngā foi vaitaimi, o le matou taitai ngā o le matou faapolokiki o le tautua. Na o le tuli faafia i fafo, talu ai le finauga i le isi, i le suega o le 90 million outstanding, le iloa po o fea o i ai. I le taimi foi o, ia, o soifua mai le late Liuga ma, you know, le talanoa i mea e molimauina e matou nei involve i le polokiki lenei. So, o le faanoanoaga, e tele le atunuu e le o malamalama i le inside, i le inside corruption, ia ma le tulaga foi lea o o foi o fail poloketi, ia na faatino foi e le la faigamalo. Sa ou naunau au ou te le toe fia talanoa i ai. Ae a talanoa talanoa atili ma tuu mai pea ituaiga mea ia, e toe alu i ai le mafaufauga i le tele o tupe, leaga o lea e lavea ai o tupe a tatou. Tusa lava pe fia tausaga o tatou nonofo i fafo, a laga a e tilotilo i remittance a Samoa, e numera 2. E numera 2 le tupe foi lea GDP a tatou. Ia, e vai. A tilotilo la i ai, a fia 500 agai le 800 miliona tatou te avea i o. Faatusatusa atu ma le tupe, faatusatusa atu ma le tupe e maua i Samoa i galuega a Samoa la e fai e le atoa se piliona. Toeitiiti lava, tutusa lelei lava. O lona uiga la, e le vaai maualalo se isi ia tatou lea nei na fai le galuega o le lafo, lafo, lafo. Aisea? Leaga o po o a tupe lea e tau mai ua outstanding ma misuse i Samoa, e tiga ai o tatou loto. Aisea? Leaga e numera 2 le tatou tautua i Samoa. Numera 2. Pe a faatusatusa i tupe, ae tago nei, ae alu atu nei e alu atu i o fesili i le suetupe, ma le suetusi a Samoa, se i tilotilo e faavasega ae ia remittance o lenei tausaga pe fia. E sau le tupe a Samoa, masalo e toeitiiti lava tutusa. Toeitiiti lava tutusa ma tatou tupe ia a tatou. O lona uiga, e leai se mea o le a tatou le finau ai i vaega nei, ma tiga ai ia finagalo o le atunuu, ae tatau ona tatou malamalama lelei. Pei ona fai atu, ona ou i o i lena vaitaimi i le 2015, ia, a le taimi lena e a foi nei e le i faia le palota o le 2016, lea sa ou alu ai. Ae mataulia la, ia vaai i mea na tupu i le palota o le 16, 2016, leai ma se isi o matou na maua se, na o le tasi lava le matou seat na maua, na o le lua. Ae o i ina la, lea na atili ai ona tele foi o le isi mea le iloa, e oo mai i le taimi lenei. Ia, o le tele o le isi vaega lea, le isi, o isi vaega ia sa lavea i lalo o le gagasu, ia, e le o lavea mai lalo o le lisi lea na alu i tulaga foi lea, o a foi nei o le tatou forensic lea na fai, e le o lavea ai i lalo. Ae sa tatau ona lavea ai. Ae le pe sa faamuamua, la e faamuamua ma faatele e le vaega lea, ia tulaga o le mea o poloketi. A o tupe lava ia lea e outstanding ma missing ma le iloa i faipule ma lena faigamalo, e le o lavea la i lalo o le a foi nei o le forensic lea na fai, e le o i ai i totonu o le lisi. Which is sad because if you're talking about 90 million, that's a lot of money. Yeah. A le oo mai nei la ua feoti tagata na lea na tuu ia tuuai i ai le suega o nei mea, leai se investigation, leai se mea. Ia la ua maliliu. Ia lea ua maliliu atu ai ma lena mea latou. Oo mai le taimi nei e le o toe talanoa se isi i tupe na. So, and that's a lot of money. E faanoanoa ai la tatou leaga o tatou lea e numera 2 le tatou tautua mai fafo i le atinae o Samoa i vaega uma. Ia, o le pei o le agaga lena e fesoasoani ai foi i lea vaega. Malo, faafetai. Faatoa uma nei lava ona ou fesili atu i le talatalanoaina le mea o le appoint ina e le faigamalo o le tailua taitai o le itumalo, 11. E uma e 11 ia itumalo na e o lo o lea e lavea i Fiame. Faatoa uma nei, a lea ua aliae mai luga i i, o lea ua ave foi le sue a le toeaina ma lana Vaega Faaupufai e sue ai le faigamalo i le latou decision making ua pe faapefea ona o latou filifilia taitai e lua i totonu o itumalo. Lea ua ave, e lelei, o nei mea, e lelei le tatou vaai i ai faale-mafaufau. Po o fea tonu, leaga, aisea, leaga e ese foi latou mafaufau. E ese foi le, e target i ai le latou foi i mafaufau. Ia pei e ala la ona ou fesili faapea, leaga o lau susuga ia pei o lea e te aumaia o lau lava lea aoaoga faapitoa i le mea tau mafaufau. Aua a ou faamatalaina nei la e au lau vaai faale-mafaufau i mea ia, mea la ia ou te tilotilo ai au ia e sao lava le tagata i lona vaai ma lana ia nature na fanau ai mai ia. Ioe. E le se, e le vaai foi lele i se vaaiga ia manuia tagata, ae tulituli apu lava se mea ia maua lona sao. O le a sau, o lea ua atagia, o le foi la ao e ave i le faamasinoga. Le tailua o sui, taitai. O le vaega tonu lava aua lea na lavea i le ta faasoa lena. I tulaga o le vaega lea. E leai se isi e te le mafai ona e tetee i aulape e fau ai se fale, se mea. Aua faiga faavae, aua e le mafai ona faiga faavae, e le o ni faiga faavae a latou. Aua o le tasi le isi concept la e tau momoli mai a le toeaina, o la e tau momoli mai faapea ia o le HRPP la e tu mai lava i le taimi lenei. E pei e galo, e pei e galo le toeaina. Sole ua sui le mea. Talosia, a o le aualii foi la se i faamanatu lava e le toeaina se i ala mai alii ua sui le tatou faigamalo. Onosai mai. Leai la, o le manatu o le toeaina la i ai, leai o la ou te, ona e a, leaga e i ai mea la e ala ai ona paoa le toeaina, o mea na na faia i lona taimi, o Tulafono, Tulafono o le o mea o articles o le faavae lea na oo i ai lana autalu, tago e filifili foi lea e faaliliu agai i le mea la e manao ai. Lea la e malosi ai lava le manatu o le toeaina i le taimi lenei. Ae a foi nei, ua ua iloa e le toeaina, o la e valid lava ia le power lea. E le o fia. Faamolemole lava, se i ou lave fau o lo o e sau. Mo Annie, Annie Heather 5814, o lo o manino, o leaga o lea ua e faapea mai e le o lagona mai both of us. Faamolemole koe check ae lau advice, lau advice, lau device, Annie, faamolemole. Leaga o lea e lagona uma mai lava maua e le toatele o le tatou, ae pei na o oe lava lea e fai mai e te le o lagona. So check your device, please. Ia, saunoa. Manaia, o le taua la lena, tusa o lea ua, e lelei faamanatu ae le toeaina, sole, ua sui le faigamalo. Aua leaga e moni lava o la e i ai mea na uma ona e patea ma tapena mo le taimi e te faiaina ai, a lea ua ta le taimi ua amata ona amata ona faatino mai ia tulaga foi lea o le faigamalo fou lea ua i ai nei, ia e tatau ona tatou usitaia, usitaia ma tatou folofolo ai. Aua a faapea foi na le, e oo lava i ai i le reform a le Malo i le toe autaluga foi ma toe fetuunai ia nai vaega o le Tulafono lea na oo i ai le toasa o le toeaina. E a foi nei e loke ai, ia, atonu o lea e tapenapena le Malo latou e faataua reforms, pei lava ona tele lava ina faailo atu i le tele o taimi, ia, toaga e introduce reforms, ua laga a aunoa ma le toaga o le Malo nei e tapenapena ma introduce reforms i totonu e a foi nei e toe aotalu ai mea ia e lea e patupatu i lalo o a foi nei o Tulafono lea e run ai ia le ia tulaga o le pule faatonu, ia aemaise tulaga o isi vaega eseese e pei o le pila o le faamasinoga, o taua ia mea na, ae o le pila pito sili ona tele lea e faaletonu, o le toe reform ina o Tulafono o le a foi o le Falefono po o le Palemene, ia ma foi nei ma le faiga palota. Pei o faitotoa na lea e ulu atu ai le polokiki i totonu, o le faitotoa e ulu atu ai i totonu, ma le faitotoa e fai ai Tulafono. Lona uiga, o i ina la lea e tatau ona, leaga o i ina i le vaega lea, aemaise lava ia le faitotoa ulu muamua lea o faiga palota, o i ina lea e i ai le faaletonu, e tatau ona toe overhaul atoa ia tulaga o lea Matagaluega, ina ia toe tilotilo lelei i mo mea o a foi lea o legislations po o policies, ia e a foi nei e toe matimati ai ma toe faafoefoe lelei ai ia le tulaga o le corruption i totonu, ae le i ulu atu ia politicians i totonu. Ia, o i le fale, i le Palemene, ia la foi uma na talu e le toeaina mea na sui uma le tele o mea la i totonu o le Palemene. E fiu lava la si Palemene lea e tau fai atu le mea, masalo a le faia i le maso, e le mafai ona maua se filemu i le taimi lenei. A leaga e tele le galuega a le Palemene ma le Malo fou lenei, ina ia toe tilotilo lelei ia foi nei i mo mea o a foi nei o Tulafono Faavae tumau o le Maota, leaga ua uma ona tasui uma mea na. E leai, ua le o toe mea foi na lea ua matuai pei ua question ai ma faafesiligia le power o le Fofoga Fetalai, fesiligia tulaga o le language e faaaoga i totonu aemaise positions i tulaga foi lea o le faaaogaina o le mea foi lea o le taitai o le Maota ma le taitai o le ma le taitai o le o le a foi le pati, ia ma le representative e faia le ia ia sui o le sui o le o le o le a foi nei o le pati i tulaga o totonu o le Palemene. Ia a lea la ua question mark ai ia ia tele o le aafiaga foi lea o le role a le Fofoga Fetalai, pei ua sameme laitiiti ia. So e le mafai ona fai ai se mea seivagana toe reform uma lava ia Tulafono o le Maota i tulaga foi lea o Tulafono Faavae, mau o Faavae o le Maota. So o le mea la lena e tatau ona fai muamua. Aua tatou te o ai lava faapea pe a faapea e le fai ni mea, reforms mea ia, fai reforms. Ae e taua le vaega lea, ia talosia ia, pau lava le mea, ia toaga pea le faigamalo ia e faamuamua le tulaga o le mea e ao ona fai, ia ae tapenapena malie atu ai aulape o reforms na ina ia mafai ona toe sui le Tulafono bylaws. Aua e le mafai ona talanoa talanoa i ai ae a la e ese lava le mea la i o. Mea la ua uma ona pasia bylaws, la ua uma ona faatulafonoina. Ia, pei o le sao lena o le mea. Ia. Malo. Ka asiasi mai ai i mea ia o fualaau ia faaleaga faiai. Fualaau faasaina. Nei ia le aoauli nei. Na arrest ai e leoleo le toa-14. Upolu. O le mea e faanoanoa ai, arrest mai i le fish market, maketi o i'a. A tatou i o, sorry. Ia. Nei ia, nei le aso, se taimi nei le aoauli. Ia po o le taeao, po o le a lava le taimi, lea ua faailoa mai, o arrest ai e leoleo le toa-14 i latou. Leaga o lea o lea ou te vaai atu o lea e fai ta polokalame ae oso mai luga i o tu mai luga. Ia, o le faanoanoaga lea, lea nearly every day e arrest ai tagata i le mea o le fualaau faasaina. O le fesili tele lava i nei mea, ai aga faapea mai le active o leoleo ma Minisita talu ai i tausaga ua alu, e tau sue mai fofo o mea nei, a o lona poga, o lea faatoa tau tau tala tuu mai i faigamalo i le taimi nei, ona fesiligia ai loa laia lea, po o le a le mafaufau sa i Malo ua mavae atu, pe na faatalatuu, pe na latou manatu mama i fualaau faasaina, po o le a? Ioe, e aoga le ta vaavaai i ai, po o le a tonu lava. Na o lea la faatoa tulai mai le Malo, lea faatoa pei o lea faatoa act mai se mea tau o se Minisita ma se Komesina o Leoleo ma le atunuu atoa i nuu ma afioaga ma vaega uma. Ia te vaai la e oo i le maketi o i'a o le ogatotonu o le taulaga. A le toe 14 le e arrest ai. E se finagalo. O le taua o le mea lea e pei lava o le aso, o le aso e i ai le mataupu lea ou te talanoa atu ai. O le taua la o le taua o le mea lea, pei ona fai atu, lea ua amata ona tuu i lalo le vai penisini o le Malo. O le vai penisini la e matua tatao lava e tau i le apa. Ae o le faamalosia o Tulafono ia toe reform uma Tulafono ma toe overhaul Tulafono a leoleo, ia aemaise ia le faamasinoga, ia aemaise foi tulaga foi ia o vaega ina ia aemaise lava tulaga o faasalaga. Ia o asi mea, o le mea muamua, o le mea mulimuli lena lea e a foi ia tulai mai se ia i se suiga i tulaga foi lea o le Tulafono. O Tulafono lava a taua e faamalosi, matua tuu lava i luga ia tulaga foi lea o le mea e tatau ona oo i ai faasalaga i mai tagata o lea ua ma lea e involve i le faiga o lenei mea. A o le sao o le sao o le mea, e tatau ona ona oo se tulaga foi lea e matua vai pei o le tulaga lea ua amata ona fofola mai ai e leoleo, lea ua fai le i le faaiuga a leoleo e reveal mai ia tagata foi lea ia ma o latou igoa ma o latou nuu, which is tasi lena mea pito sili ona taua. O le mea manaia la lena lea ua amata ai, e ui lava o la foi e fesiligia i o le solitulafono o lena mea, ae e tatau ona tilotilo lava ia se faigamalo o lo o naunau i se mea e maua ai se fofo, e a foi nei e matuai talave uma ia avenues e tatau ona fai, ina ia mafai ona tulai mai se faaitiitia o lea vaega. Pei e foliga mai o lea ua fateteleina. Mataulia foi, a faapea e tapena se initiative po o se incentive faale-Malo, faapolokiki, e te le tilotilo i le 2 tausaga po o le 3 e fai ai. It's a 10 year plan. E te faataoto mai ai ia ni mea foi le strategies po o ni aulape e te tapena ai mo le next 10, 20 years, ina ia oo atu i le 10 years ngā po o le 20, o la e i ai se tulaga foi na le control ai, la e monitor lelei, ma o la foi e taoto ai se tulaga e le oo atu i luga i le isi level. Ae pei lava e foliga mai, ia, ua o le vaitaimi lea sa ou i Samoa, sa leai ma se faataua o le vaega lea. Sa faataligatuli i ai ia i latou foi na vaaia le faigamalo i lena vaitaimi. E le i avea o se priority. O lona uiga, e foliga mai i ina ia se taitai e le o tapena mo le a foi nei, mo le manuia ma le puipuiga o le saogalemu, ia ma le soifua maloloina o ona tagata. Lona uiga, e tasi lava le mea la e focus ai ia, na o le focus lava i lana taga. E faapena ma mea o le taitai e le o mafai ona faaaoga lona mafaufau e mamao, e vaai mamao i le mea e tatau ona fai. Any politician foi na le political leader, e mafaufau faapena, e mafaufau 20 years ahead, 20 years lana tilotilo. Ae lea la e foliga mai a tatou tilotilo la i le mea lea ua i ai nei, e leai la se taitai faapena lea sa i o 20 years ago na mafaufau i le mea lea, e pei o le mea lea ua tatou vaaia nei i le taimi lenei. Aua e leai se galuega na fai i ai e prevent ai, ia pe amata ai ona taumafai foi le address faaleo ia mataupu faapenei ina ia faataua e o latou tagata e tapena ai, e le gata i le tapena o le Malo, a ia tapena ai ona tagata mo le lumanai, mo le isi 20 years. Leai la ma se, a fesiligia la le vaega la pei ona e fesiligia le vaega lea i former leaders, ia, a lele sa fa'i mai ia le alii lea sa nofo ai o i le 20 years ago. Ia, o le pau la le afu, o le o le media e matua tu'i lava le alii lea. O le a lau, o le a lau strategy na fai i le mea lea? Ua sa tatau ona e faia le mea lea 15, 20 years ago. Semeamanu e oo mai nei, ua le o matala tele le faitotoa o mea lea, i tulaga o vaega nei. Ae lona uiga e foliga mai i ina, e foliga mai i ina ia le character o le leader, e le o sogasoga ma faataua le soifua manuia o ona tagata. Tasi lava le mea la na focus i ai ia, e focus i lana taga, ma lona manuia, ma tagata laka mai ia ia, o i ina le narrow i ai lana focus, sa narrow i ai lana focus. Ia, ia, e le tio foi lana e eseese le polokiki, pei ona fai atu i le tele o taimi lea na ta talanoa ai. A e ese lava le polokiki a le HRPP latou, atonu e o le focus atoa o le HRPP na fai e le faavaega maiga o lena foi faamoemoe, e tatou tuaa ma toeaiina ua mavae aumatutua sa i ai, sa ese le latou tilotilo i le faaaogaina o lenei o le narrative faa-HRPP ina ia atonu o la e afifi ai se manuia mo tatou tagata. Ae na ua mavae atu nai toeaiina na, ia, tulai mai loa le isi taitai, ia ua sui atoa le narrative atoa, ua focus lava i le dollar, which is o i ina lea na ou fesiligia ai le narrative atoa ma le tulaga foi lea o le manulauti ma le anavatau, ua tele le suiga. Pei foi ona molimau le tele o isi tagata former HRPP sa i include ai ma le tatou taitai lea i ai nei. Sa na oo atu foi ia i totonu, oi ka fefe, ua le toe ai se narrative faatoeaina o i ai i tulaga o le origin o le HRPP, ua le toe i ai. Lea la na vaaia e ia ua sui mea uma, sole. And it's very dangerous. Mea na na alai na, lea na, lea ai, ona tete'e ia lea ma finau e ma amata na malamatia lona olaga i totonu i o. Ia lea na alai na mea ese. Which is, kasi na history atoa e tilotilo ai tagata. E tilo, tatou tilotilo i le reality, tatou tilotilo i le reality, aua tatou te mafaufau i mea foi lea, foi na mea foi lea e taaiga ai tatou mafaufau e isi tagata. But e malamalama i le history ma le reality o mea uma, o i ina foi e maua ai lou malamalamaaga i tulaga o le mafuaaga e tutupu ai ia mea i lea taimi ma lea taimi ma lea taimi. So, e faapena le life nei tatou te i ai. Tatou te plan pe a avatu le tofi ia te oe, so o se tofi e avatu ia te oe, ia e nofo tapena, moe manatunatu, ma e tapenapena i tulaga foi na le not even, na, e le na o now, but the future o tulaga foi lea o le faatinoga o lau tiute. Ia lea la e foliga mai, e leai se mea na fai last 15, 20 years. Ia, ae pei o fai atu, o i ina la e tatau ona vevesi ai le aualii lea e tusitala i o lea e tutu vaelua solo. O e interview le alii lea sa nofo i o 20 years ago. Yes, yes. La lau mea na fai, ko i tuu i ai le fesili lea. Se i tuu mai nga lau strategy na fa, ua, e koe maua uma ai lalo o akai faapolitiki la ia Malo la e kusukusu mai. Pe na fai sau faatonuga ma sau galuega ma kau, ma sau strategy agai i a foi nei tulaga o faalaau faasaina i totonu ma le mea lea a foi e lea ua lea la ua aliali mai nei. Ia o mea la na e tatau ona happen right now e le au tusitala. Ioe. O le mea faigata i le mea lea, ova silia ma le miliona le tupe a le atunuu na faaalu i le taimi o Tuilaepa e sue ai o lapi. Na alu le tupe a le atunuu e saili ai tagata o lo o satia le latou nofoaiga. E le o saili ai ni mea mo le lumanai o le atunuu. Ae pei o pau lava lea o le mea for their own protection. Yeah. Ioe. So o le vaivaiga lena, a fua la i le tupe lea na faaalu e le Malo mo le mea o le forensic audit. Ma le miliona lea na ave e sue ai o lapi. Na tatou tilotilo lea i ai. Ae leai se tupe na faaalu i le ofisa o leoleo ma le faaalu e saili ai mea ia. E saili ai mea ia. So lea la ua tatou matamata i le 20 tausaga. Pau lava lea o le mea na tatou vaai ai, o le fafau o mea o pa e fausia o pa e afo, e puipuia ai latou. Leai ma ni mea e taumafai fai e saili. Ia, a miliona na alu suega o lapi, o le a le mea la fai i le ituaiga mea faapea? Tatou o foi ona e le laitiiti mataupu ia, leaga lea ua e talanoa mai i le mea o le o le taumafai e puipui latou, ae leai ni latou mea na faia e tineia ai faafitauli ua satia ai le atunuu. Tuilaepa, na o le 20,000 lava sa ou apalai i ai e faatu ai se strategy e fai ai lau polokalame e soo ai Samoa atoa. Ia, ia. Ia te leo le mea na oo i ai. Ia, na o mea foi lea na, ia, vaatu lava le faafofogaaga a le atunuu, ta te le fia talanoa i ai. Aisea? A o le polokalame lena sa ou manao e fai ina ia soo ai Samoa atoa. A lenei lava 20,000 lena na ou ask i ai e aumai, e le i mafai ona aumai, e leai se mea. Ua vaai ai i tulaga o ituaiga mea faapena. E alu atu le tagata Samoa ia le tino ma le toto aano Samoa e taumafai e fai se polokalame ina ia ae asa atu na o le 20,000 lava. Sole. Ua ou fiu faatali e leai se mea. E ai. Ae na ou manao e faavae lau polokalame lena i lalo o le a foi nei o le organization lea sa i ai e tau o le Faataua o le Ola. I tatou tagata sa ou te iloa la le afu. Ia oo mai le taimi nei la lea ua tou faafofoga atu la ua tapuni le Faataua o le Ola. Yeah. Aisea, e le mafai ona survive leaga e a, e leai se support a le Malo. E le o supporting, o i ina e te iloa ai, e le o faatauaina e tagata nei ia mea e tau o le social justice o tatou tagata. E le, ia vai a sa atu na o 20,000 ae leai se mea. E se vaai e, o i ina e te, a e fia miliona e o i latou mea valea ia na fai, maimau ai tupe, ia, a o le, o le, o le, o le, o le suega o le latou ai ma le taumafai foi lea ina ia create pea le a foi nei ia, ia le latou foi taimi latou taimi la e tulai mai ai, ia ai le ola o le atunuu ma foi nei, ia ma taumafai e create ia, ia, ia fai a latou ai, tuli ai ai latou. A o le sao lena o le mea, because o le olaga and that's reality. Pei ona fai atu, tele nai organization la i ai o i Samoa, o non communable foi organization, lele NGOs, lele e a foi nei e struggle e taumafai e fai nai polokalame nai mea foi ngale ina ia fesoasoani i address ai issues faapea pei o drugs, o a foi nei o le pule i le ola, ia o a foi nei o isi vaega foi ngale pei o domestic violence ma le child abuse ma isi e le ia ae e fiu e fiu e so la e struggle struggle a ke ia lea ua tapuni ua le ua le o toe i ai. But o vaega ngā lea e e e foi nei talosaga atu ai i le Malo ina ia toe tilotilo totoa i tulaga o vaega nei. Ae pau le mea taua, ia faafetai o lea ua tulai mai le poloketi lea miliona, ia atonu o le a tatala ai le avanoa mo polokalame faapena i lea nuu ma lea nuu ma lea alaalafaga ma lea itumalo ma lea itumalo, because o le ituaiga initiative lena sa ou manao e fai, ia tofu lava le itumalo ma le polokalame e address ai issues lea o mea o social justice o tatou tagata, aemaise lava mo mea foi lea o social problems. E taua tele, e ao ona fai i le taimi nei, manu o lea ua maua lea le avanoa ma maua ia le tulaga foi lea e mafai ai ona faatino mea ia, o la i ai, ua i ai le seleni a le itumalo, amata ona faaaoga tatau loa i le vaega lea, aemaise lava le siosiomaga o tatou tagata, manuia lautele ma le social justice. E taua ai le vaega lea. Ia, o le faaopoopo atu lea i le vaega lea lau susuga. Malo faafetai. O le e i ai se mataupu i ina na e sauni e tapena i. Ia, e tasi lava le mataupu lea na ou e maua se ta taimi na. Ia, sono ia, sono ia o lo lua agai ina uma u Ia, ngai manaia. O le a ta tasi lava le mataupu lea sa ou manao e faataua. O le mataupu lea, o le mataupu lea e tulai mai Niu Sila. Pei ona molimauina foi lea e le tatou atunuu ma le lautele. O le mataupu o le mataupu e faasino agai i le sauaina o tatou fanau ma tagata o le atunuu o lo o sue manuia mai i Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma so o se mea lava. O le mataupu la lea, o le mataupu o le sauaina i tulaga foi lea o le mea tau tupe, mafaufau, ia aemaise o latou agaga. Lea e pei ona faafoi, ou te le iloa po ua e mauaga se mea lea e faasalalau atu i le lalolagi atoa, ia se matai Samoa, lea ua molia, a mataulia foi la e le toe, ia, leaga o lea ua public le information, ia la ua tatala le information ua iloa, ia e le toe o taua i ni igoa ma ni a, ae ta o i le auau o le mea na ala ai ona ou manao as a sociologist, as a social worker Samoa ma tilotilo i vaega nei, o le manao ina ia faatalatalanoaina pea lea mataupu, o le tatou saua i tagata ia e omai, e aumai i ai le faamoemoega ia tatou, lea e nonofo i inei e faataulai mai i ai ia faiga o pepa, faiga o tulaga e nonofo ma tautua i Samoa ma faaputuputu nai seleni e lafo i Samoa, ae leai se mea e faia. Lea la e tulai mai, e pei ona ou fai atu, e faanoanoa tele lana talu mai le 30 tausaga ma le 40 tausaga, lea na ou faia ai lenei galuega o le faufautua i o tatou tagata. E sa afea pea au e tulaga o mataupu nei tele o isi taimi. O tulaga foi lea e involve ai ma maomia se fesoasoani agai i le faamasinoga ina ia address le tulaga o le aumai o tagata nei, se i toe faatalatalanoa i tulaga o le latou foi mindset. Le a le mafuaaga e ala ai ona tupu le mea lea, o le omai o tagata o fanau o lou sister ma lou uncle i inei nonofo ia oe, ia, aumai le faatuatuaga mai Samoa o la e tago e opogi ma faafailele lelei, pe faaaooga pe a, le a lava le stage lea na aumai ai tamaiti nei. Ia, e ese stage, o isi e omai ua uma le aoga, o isi e omai o la e taumafai aoga. Lea la e aumai le faatuatuaga ia tatou lenei. Ae pei ona fai atu, o lea abuse, po o lea sauaga pito sili o mataga i tulaga, well, even foi e le gata le physical abuse, le involve tele o cases faapea, a o le sexual abuse. Ese, ese le leaga. Ou te le o manatu a, sa ou manatu a, ua o lenei mataupu, o le mataupu e le o se mataupu fou. O le mataupu ua leva, amata mai lava i lou taimi muamua, lou first early stage o lau galuega faafaufautua i Niu Sila, ia, o faafeagai ma lea vaega. O sau foi i inei i Ausetalia o le mea lava e tasi, faafesagai foi ma cases faapea. So, o le ituaiga abuse faapea, ua faigata tele ona faaleo i tulaga foi lea, leaga o la e oo mai lava Tuilaepa i le taimi nei, o la e i ai ia tagata o tatou Samoa, tupu ma tamalii o le atunuu, o la latou te faia lava i le taimi nei. La latou te faia, e oo mai lava le faavavau o fai lava le pologa lea, ma le mistrust lea, foi lea lea e faamoemoe mai i ai. Ia, e aumai nei abuse e tatou. Abuse. Lea la ua faafetai ia Niu Sila, lea ua tuusao lava le taui i lenei foi tamalii o le tatou atunuu, ia, i le solo atoa o le falepuipui. Ona e a, manaia ma talafeagai lona le faasalaga. A ia fai na aoaoga mo tatou, o ai foi e faafogafoga mai o la e na te faia le mea lea o le aumai o fanau a tagata ae nofo ma abuse i tulaga o tupe, ia, abuse i tulaga foi le sexual abuse, fai i ai le ituaiga gau, ia, pei ona fai atu le agaga o lenei lalolagi, e manuia togafiti ae maua lava. E leai foi se mea, e leai se mea mataga ma leaga e lilo i lalo o le la nei. E i ai lava le taimi, malie malie, ae i ai le taimi e aliali ai. Lea la, ia, lea sa feoloolo le tele o faasalaga lea sa fai foi i isi cases muamua, sa ou involve ai, atonu na o nai faasalaga, community work, community hours, ia ma isi vaega foi lea o polokalame mea faapena e continue, ia, o isi o suspension sa foi e suspended sentence, ngai manua avanoaga, ae faafetai ia Niu Sila, lea ua tuusao lava le mea e tatau ona tuu i ai, o le matua solo atoa lea o le falepuipui. Lona uiga la, e tilotilo i le tele ma le umi o le taimi e ona fai e lenei tagata le abuse ina o tatou tagata. It's our own people. O tatou lava fanau ma member o le tatou family, lea na aumai faamoemoe mai le faatuatuaga i Samoa ia outou. Ae, you know, e vaaia foi e au ma molimauina e au le tele o isi taimi, even foi tagata close to me, I've seen that happen. I tulaga o vaega, ia, e ave i ai le faufautuaga, ave i ai le fautua. Ia, e te mataulia, you don't know what happened behind closed doors. Yes, yes. O tulaga e faaali mai foliga foi na le manaia, ia o tua o tua o ngā faitotoa, o lo o kafu ai le afi tele ma tulaga o le saolotoga o le tuuina ia aemaise le faapologa. So, e lua la case lea e involve i totonu o le mea lea, mataupu ia e involve ai, o le tuuina ma le faapologa. Faapologa la i tulaga lea, faapologa o latou tino ma le mafaufau, ia aemaise o latou agaga. Ma ua alu ese ai le trust o tatou tagata mai o tatou lava tagata. Ia, a o nei vaega uma, ia, lea e lavea i lalo o aafiaga foi lea o le mafaufau i tulaga foi lea o le tuuina lasting, ia ma isi lava vaega foi lea o le le mafai ona saoloto lou mafaufau ma e taumafai e aua ne i e faatinoa se mea leaga atu i le isi foi tagata uso a tagata. A tatou maua le amio lena, ia, le a mea o le a tatou pologa ai? Le a foi le mea o le a tuuaina ai tatou ma afaina tatou i tulaga o Tulafono ma isi mea? Ia, ae pei lava o le tatalago lava a Masefau, tatalago a Masefau i le atunuu, ia pei ona fai atu, o le naunautaiga ma le agaga e alovao lava ma le aoaoina ma le taumafai e a foi nei faatonu le finagalo o le atunuu. A o mataupu faapenei, e le alo ai i se ata o se laau le tulaga o le momoli o le feau. Tautuana ma tatou ia e aumai i ai le faatuatuaga o aiga. A e faalogo atu faaletonu lou mafaufau ma ua i ai ni mea, ni mafaufauga leaga o tupu mai, ia, tau fai e talatalanoa. O la e i ai, a faapea o se ulugalii, o le tele lava o mea ia o ulugalii lea e happen ai. Lona uiga, o la e i ai le fautua. A o si ona poga, ua fiafia foi le fautua ia i le mea la e fai. Ua leai, ua matuai leai, ua saisaitia foi ia, ua le mafai ona gagana. Pau lava le mea la e fiafia i ai, o le faaaogaina o le tupe, ia, ma le tilotilo foi na le fufi le mataga, lea ua fai atu e i ai le mataga e aliali mai lava. Lea la ua aliali mai. Ia, ae e manatu, ia, o le pau lena o le mataupu pito sili ona taua na ou manao, ia, e a maua foi se avanoa ona toe faamanatu atu lea ia tatou, ia, tatalogo lava, tatalago lava ia Masefau i tulaga o mataupu e valuvalusia lo outou finagalo Samoa. Leai, o le mataga e alu ifo lava ia te oe. O le mataga e alu ifo i lou aiga, o le mataga e alu ifo i lou tama ma lou tina, o le mataga foi e alu ifo i lou nuu ma alu ifo i le itumalo, aemaise lo tatou le tatou Malo o Samoa, e taaiga atu ai lava ma toso faapautolo atu ai loa i lona faasinomaga ma lona igoa. Ia, o pei o le agaga lena. Ae o le agaga o le polokalame ia pei ona taumafai atu le auaunaga, o le faamanatu. Tuutuu atu i autafa, tuutuu atu i autafa, afai o e faia le mea lena i le taimi nei i fanau o lou tuagane po o lou uso, ia, po o ai foi member o so outou aiga lea ua aumai le faatuatuaga ia oe, ia, taumafai e alo ese ma tuu loa i le taimi nei. Lea ua e vaai atu o lea ua amata ona malosi le Tulafono. Lona uiga, ia, e maua lava ma togi le falepuipui. Ia, a ou te fai atu, ia, e puipui lou faasinomaga. Puipui lou faasinomaga, o oe lava na e i ai le puipuiga o oe ia. O oe foi e te lelei ai, o oe foi e te malaia ai ma faamataga oe i lenei lalolagi. Ia, a o le agaga lena o le tatou faasoa i lenei aso. Ia, ae faafetai foi ia lau susuga i le Faatonu, ia, maua le avanoa e molimoli atu ai ma faamanatu lea i tulaga o ia vaega, ia, aemaise foi lava le tulaga foi lea o le piitaga foi i lau galuega faafaufautua faapitoa i le mafaufau ma amioga, ia, aemaise le tele o isi vaega pei o le polokiki ma le tatou tu ma le aganuu, ia, e a foi nei tatou te faasoa ai ma tufa i lea vaitaimi, i lea aso ma lea aso e maua ai tatou avanoa. Ia, o le agaga lea ma lou faaaloalo i lau susuga i le Faatonu. Malo, faafetai. Ia, e matagofie foi le mataupu ua faauma i ai le tatou polokalame o lenei aso. E tatau foi ona vaavaai mai le tatou atunuu i tausaga ma le umi o mea niu faasalaga. Malie. Le gata la o tulaga, tulaga faapea pei ona moli ai le alii mai Niu Sila, a o le mea o lo o vevesi ai Samoa i le taimi nei mo mea o tagata o lo o avatua fualaau faasaina. O le ituaiga faasalaga lava ia aua o le 3 masina, 3 tausaga e le, it's nothing. I tagata, a oo foi ina suamalie le falepuipui i le tagata, O totonu lava lo latou ola, na ona omai i fafo toe fai toe o i totonu. Ioe, so o le leaga foi lena o nei tulaga faapenei. Ae faafetai mo le manatu faaalia i lea vaega ua talafeagai ma le ta taimi. Ia, a ua manatu e o lea ua ta te le i pai mai i le siui o le ta tautua foi ma le ta auaunaga i lenei aso. E momoli atu foi le agaga faafetai tele i lau Afioga i le matua, lau Afioga i le Suafa, ia po o lau Susuga Tauiliili, ia mo lou sao foi i le ta polokalame, ia i aso taitasi o le vaiaso. Avatu ia lenei avanoa e te saunoa ai faaiu, ia ma faatofa mai i le tatou atunuu, ia na ta taumavae foi lenei afiafi ma le faaaloalo. Malo, malo le saunoa lau susuga i le Faatonu, ia, po o lau susuga i le Aloalii. Ia, e taua ia o nei vaega e momoli ai foi le agaga o le faafetai mai lou foi vaivai, ia, momoli atu le faafetai i lau susuga i le Kapena, leaga e le o se mea faigofie pei ona fai atu, ia, e le faigofie ia le taumafai e lufilufi ma matimati, ia ma foafoa tulaga o polokalame ma mataupu, ia aua lava le faatamasoaliiga ma le atunuu i lea aso ma lea aso e le faigofie. Pau lava le agaga, ia, e faafetai mo le tapena, ia ona manatu laia, ia lea ua ta oo i le siui o le tatou faasoa foi ma le atunuu i lenei aso, ia, e pau lava le agaga, e valuvalusia aa o le laau i tulaga o finagalo, ia, pei ona fai atu, o le a lava le mea e oo i ai le faasoa, ia see lava ma lilia le tamaloa a Alataua, aemaise foi le tulaga o le faafofoga i tulaga o mataupu, ia, see ma le lilia aua e a, ne i te i lava ua sasi se tala po o se aga, ia ona avea lea ma aleu o le tatou mafutaga i lenei aso. Ae manatu, ia, e fale i le fale o le Atua o outou finagalo, a fesoasoani foi le Tapaau Sili i le lagi, ia aemaise le tapuaiga a tatou tuaa mai Pulotu, fesoasoani i lou mafaufau, a faamatala atili nisi vaega ua le oo i ai le malosi o nai toeaiina, i tulaga o ia vaega. Manuteleina lau faafofogaaga tapuai Samoa i so o se tafa, tupu ma ee o le atunuu seia kau lava i tapuaiga a Samoa, ia aemaise le loaloa o Samoa i so o se tafa. Maua lau tofa alii, lau susuga i le Aloalii, ia, aua foi tulaga o le tapenaga o le tatou polokalame i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ia maua foi sou malosi e piiama i tulaga o ia vaega, ia, ae maualuga ai le viiga o le Tapaau Sili. Ia, o le tala lena, o le a aloalo i gauta le paopao o le toeaina o le Alataua. Ia, tatou toe feiloai foi i lea vaiaso ae momoli i ai lou soifua, ia aemaise foi le soifua o le tatou atunuu. Faafetai, ia manuia Samoa ma lau tapuaiga. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Tapaau o le Alataua, lau Afioga i le Suafa. Ia, e manatu lava e le itiiti le agaga faafetai ia ona o taimi faaavanoaina, ia, mo le tautua lava ina ia mafai ona logologo puialii le tatou atunuu i so o se vaega, i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia, ae ta taupuleola i lena vaiaso fou e taitai ai le soifua ma le ola, ia, pe a finagalo i ai lo tatou matai, e avatu i ai le soifua, ia ma faaauau ai ia le tatou tautua ma le auaunaga. Ae ma lenei lava itula afiafi, ia, e le uma le agaga faafetai i lau susuga Tauiliili, ta feiloai i le vaiaso fou i le agalelei faasoa o le tatou matai. Ae mo lenei lava taimi, ia, faasoifua. Soifua. Soifua. Ia, manatu Samoa o lea ua taunuu mai i siui ia le ma faatalanoa foi ia ma le susuga i le Tauiliili, ia o le ona faiva faale-mafaufau. Ia, e faaauau atu ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. E se i tau fai sina au tala laitiiti i le mea lea na aumai nei, ae ou te le i seu i fanua lou. O le tulaga lea ua o le aumai lea ua aumai ai ua agai mai foi Tuilaepa ma lana vaega, e toe ave i le faamasinoga ia le faaiuga a le faigamalo. O le faaiuga a le faigamalo e taitoalua ia taitai i Taitaifono o isi itumalo. Ia, tai pei la o le tamaitai ia Fiame Fiola ma Fiola. Fiame ma Fiola, ia o lalo i Aleipata le Itupa i Lalo, o le afioga ia Levaotogo, ia ma le fetalaiga ia ai foi ia Faleomavaega. O i Vaimauga 2, o Tamaleta ia ma Lenatai. O Faleata 2, o le alii o le Atinuu, ia mai foi ma le tamaitai o Muaau Faalele, Mary Taeu. O tua le vaa o Fonoti, ia o Fuimaono Vaitolo, ia ma le alii o Mauu na, ia ma ia matou Faasaleleaga lona tolu, o Papalii Taeu Masipau, ia ma Namulauulu Sami Leota. Pei na pau lava na o sui o Savaii, pei na o Faasaleleaga lona tolu lava e toalua latou sui. Ia, pei e sao lava. O le tele o sui taitoalua o i i Tumua. O le isi o Vaimauga 4, o lo o tu mai ai Nonu Mauia, e taitai ia ma le alii o Tai Titilua, e po e i ai le suafa Aimaasu. Ia o i fea foi Vaimauga numera 3, ia o le tamaitai o Tonuu, ia ma le alii o Tiatia. Le alii, ia pei e fia 6, 8. Lea la ua faailoa mai, lea ua ave i ai le tagi a le Itu Agai. Ave i le Faamasinoga. Ou te le iloa po o fea mea e faavae ai o latou mafaufauga. Ioe, pe o le mea e manao ia le Itu Agai i le latou lava vaaiga e faasaosao mea faasaosao. O a mea faasaosao? Ana ua latou manatu i le puipuiga a le Vaega Faaupufai o le lea alai na latou faaaogaina le upu o le latou pepe na tausi. O le popolega ma le vaai maualuga a le Vaega Faaupufai, ia aua lava ne i ai se opu e lapelapea ai ia le poloketi lea. O lona uiga, o vaega uma ia o aulape, o vaega uma ia o le latou faiga faavae. Ina ia, ae tatau ona faafetai, o lea e pei foi la o le atunuu ma Fiame. Ioe. Ma latou uma lava. E oo i le aututoatasi, o lea lava e... Ae e le mafai na aveesea ai le mafaufau o le FAST lava ia, e tatau lava ona vaavaalua ma se sui o le Faatuatua i le Atua Samoa, ona o le popolega na. E i ai, tatau ona i ai le mea foi le faia se mea, check and balance. Ioe, i tulaga uma faapenei, mo le siitia o le polokalame, o le 2 miliona e le se tamai tupe, o se tupe tele. Toafitu, toatolu tagata faigaluega, toa-10, toa-14 tagata faigaluega, e le se toalima tagata faigaluega o e le ni tamai tagata faigaluega, ia mai le se tamai tupe o lo o involve ai mea ia. Mea lea, na ona ou toe soso atu ai i le vaega lea, e faanoanoa lava le lagona ona o le tulaga foi lele o le taumafai o le Taitai o le Itu Agai ma le latou foi vaega, e tausaili, e tausaili po o a ni mea o lo o manatu e faasao. O lona uiga o so o se mea e fai e le Malo, e sese i le latou vaai. Na o latou ai ai tagata sao o le lalolagi nei. A ua fia ni o atu ni faamasinoga ma tito mai, ia se i tatou talia. Tatou talia lupe o maua, ia po o fea mea o fai i ai. Le isi vaega, o tagata ia na, o le aso, arrest i le aso, lea aumai 14 tagata. Le fai mai isi e toafitu, a o le newspaper lea na aumai o le Samoa, le, o le Global News, lea na te aumaia, toa 14 tagata na arrest nei, today, at the fish market, i le, in the center of Apia. I le o ngā totonu o Apia le mea le tumutumuga o tagata, ae fai, ae maua ai, le, ae fai le raid lea ma maua ai tagata. E i ai foi ma tamaitai na maua ai. O le faanoanoaga sili lea Samoa, e le o tuuitiitia le aafia o le itupa o tamaitai. Ona nei, o le aso, lea na tupu ai le mea lea. E le o ni tulaga matagofie. Ia, e ua tele le fia talatala i nei mea. Na ua i luga o upega tafailagi ia le foi tatou faalogologo i ai, ia Taitaifono uma o vaega o itumalo e 51. O vaega o pei uma Savaii na o Faasaleleaga numera 3 lava na e maua ai le toalua, na o matou Faasaleleaga numera 3, na o Papalii, a o le tele lava o faipule uma a le FAST na o lo o i ai i Savaii. Taitoatasi uma lava seiavagana ai Faasaleleaga numera 3 ia Papalii ma Namulau'ulu. Le tele o sui taitoalua ia pei o Vaimauga, Vaimauga 2, Vaimauga 3, Vaimauga 4, Faleata 2, ia faasau ai agai i faasolo ae agai tua i Vaa o Fonoti, o Aleipata Itupa i Lalo, ia pei na pau na, ia ma Lotofaga. O Lotofaga, ia, pau na o itumalo o lo o tailua, o le faatatauga ma le decision making a le faigamalo, ia aua lava ne i lapelapea ia le poloketi. Ua alu ai taimi, ua alu ai le mafaufau, ua alu ai mea uma. Ioe. Oi ia, moni, faafetai Puliseu ma Vaisigano muamua, Motuopuaa ma Tagaloa. Sa, sa. O Falealupo, o ai le tagata na e tulai mai Falealupo, Taitaifono, o le tamaitai po o si alii Lausina foi, o ai na e sau lona suafa i Falealupo? O le tamaitai lea na tauva po o le alii? O ai le suafa na e sau i Falealupo? Ia, o le tamaitai na e sau, te le iloa po o le tamaitai e toatolu na sui. O Falealupo la ou te le iloa se i aumaiga se isi. Tuimaseve, pei uma o le tamaitai, Tuimaseve. Pei uma o le tamaitai na ua pale mai i i le Taitaifono. Anyway, la a seu i fanua lou vaa mo lenei afiafi. I le agaga maualuga, tatou toe feiloai i le aso a taeao i le taimi masani, ia, ma le tatou polokalame faatasi, ia, ma le afioga ia Leota, Leota Tuivaisigano i le aso a taeao. Ia, ae i ai le tatou talitonuga Samoa, a faapea ua le atoatoa ia le tautua ma le auaunaga o lenei aso, ia, e sao Puliseu, Tuimaseve o le tamaitai po o le alii? O ai foi ua galo ia te au po o le alii po o le tamaitai, leaga e toalua tamaitai na tauva mai i ina. Ioe. A tatou toe feiloai taeao. Manuia tele ia le faigamalaga a le Taitai o le Malo o lo o i Tutuila, ia ma le faigamalaga Taitai o le atunuu, amata mai lava i le Ao o le Malo ma lana masiofo, o le Sui Ao o Sui Tofia ma o latou masiofo, Taitai o Ekalesia e fia i totonu o le atunuu, ia o Taitai o itumalo, o Taitai o aiga ma nuu, nuu ma aiga, aemaise foi le Taitai o lenei atunuu o lo o matou nonofo maumau ai. Alofa tele atu Samoa le atunuu pele, tatou toe feiloai i le aso a taeao i le agalelei faasoa o lo tatou Matai. A o nei avanoa, tatou auauna Tuilaepa, faafetai Liosua, ou te faatofa, soifua.